Tassa. Nå. Sunaana muungilloriasaartoq. Aallakaatitsileriarama. Aluukkut, tikilluaritsi unnummungaasiit aallakaatitsilaarnissannut. Unnummut katersortarfimmeereerlunga eqqarsarsimavunga aamma maanna liverlunga aallakaatitsilaarniarlunga. Aallakaatitsivikka unnummut pingasuussapput, tassa Naleqqap Facebookiani, uanga Facebookinni, aammalu Naleqqap YouTubeiani. Tamassi tikilluaritsi. Pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanerlusi kommentarini allanniarsiuk. Apeqqutissasilu arlaannilluunniit nangaassutissaqassagussi delersinnaavarsi aamma allat sualummik nangaasut imaluunniit nalornisut aperisinnaaniassammata uannut toqqaannaq. Maanna siullerpaamik takunnginnakku, malugilinnginnakku, tamakkiisumik oqaluttuaq. Immaqa oqaluttuarinissaa ajornakusuulaartarmat tusagassiortut aqqutigalugit, taamaammat uanga unnummut Qanorooq takoreerlugu eqqarsarsimavunga eqqumiik taanna taamatut pingaarnersiorlugu oqaatigigaa. Tassami isikkoqarpasikkami soorlu soqutigineqanngitsoq USA-mi præsidentia qanoq pissuseqarsimanersoq ukiuni kingullerni oqanngippunga misiginarami taamatut ulluni kingullerni. Naa, sodavandimik aatsaat ammaagama imertoreerlunga imeq qatsutilaarlugu sodavandimik naorsilaarusullunga. Assut, kasuuttaanngitsoq, assut. Assa, assa, usi. Sisimiunit malinnaasoqalaarpugut, Jaanusi. Naluara suminngaanniit malinnaanersutit, nuannissaagaluarpoq paasilaarlugu. Nuummiigunarpoq ilaa, Mikilu aamma Paamiunit malinnaavoq. Qanoq eqqarsarpisi, massakkumut qineqqusaarneq, paasissutissanik naammattunik misigisarpisi pisarlusi? Imaluunniit una qanoq oqassanerpunga nangaasaarineq taamatut taarusunneruara, taamatut ilissi misigivisi? Suna tamaat ulorianartutut killiffeqartutut misigivisi? Lina aamma Qasigiannguani malinnaavoq. Aana apeqqut siulleq, Tunu sullinniarpisiuk? Kalaallit Nunaat sullinniarparput, Tunu aamma ilaavoq. Kangia kitaa, Avannaa kujataa, tamaat ilaavoq pilersaarutitsinnut. Imatut paasillugu, ataasiakkaat sumiiffiit, qanoq taassavara, assigiinngitsunik pisariaqartitsimmata, taamaammat politikkimi qineqqusaaraangatta, ersarissumik aamma sumiiffimmiumik peqarluni, suna pisariaqartinneqarnersoq pingaartittorujuuarput Naleqqami. Taamaammat aamma Gert Mikaelsen massakkut Tasiilamiinnikuuvoq, massakkut Sermermiuni saperngugunarput, suut pisariaqartinneraat qulakkeerniarlugu taakani inissisimallutik. Halaj, Arne Karl Johansen. Eva Mølgaard aamma Sisimiunit. Sisimiormiorpaaluit malinnaapput. Uummannaq alianaattoq. Tupernaaq aamma malinnaavoq. Ilulissaniit Lars Jørgensen. Albert Davidsen, tassa taanna uanga aamma malugisara imatut. Imaanngitsoq Amerikamioorusukkama. Nangaasaarineq annertuallaartoq. Uanga uani malugisara, nunani allani pisut aallaavigalugit politikkeqattaaginnavittoqartoq. Eqqumiilaartorujuuvoq taanna misigissuseq. Aatsaat uanga politikkimi pulagamali 2018-imi misigivara taamatut inissisimasoqartoq. Allat qanoq iliulernerat aallaavigalugu maani qinersissasugut. Immaqa taamatut misiginalaarluni. Ulluinnarsiutit immaqa soorlu puigorniarsarpalukkaat. Eqqumiilaarami uagut naalagaaffinngorniarluta siuttuusugut, taamatut taaneqaqattaaginnavikkatta. Immaqaana taanna Naleraq orniginissanngimmaat, nalulaarigaanni imaluunniit ernumavissorlutigu ernumasuut, ernumavissorunillu taava qanoq iliorniarpat oqariartuuteqaratik, eqqumiilaarami taannartaa. Maniitsumi aamma J.P. Lange Ilulissaniit, aluu Suurut, aluunnguaq Ilulissaniit, Upernavik Kujalleq, Sebastian Svendsen, hej Christina Hansen Nuummiit, aamma Amos Ezekiassen Narsarsuaq, alianaattoq Narsarsuaq uani takullugu, illoqarfinni nunaqarfinni assigiinngitsorpassuusunit malunnarpoq sineriak tamakkerlugu politikkimik malinnaasoq qujanartumik. Neriuppunga amerlanerpaarpaat taasiartorumaartut marlunngorpat nunatsinni najugaqartunik taasisinnaasunik. Mikiallappoq, aap, aallaanngillat partiit paasinnissinnaanngitsut tassa putusaaringaaramik. Paasisinnaagaluaqaakka putusaarinerat imatut paasillugu, allanik soqanngikkaanni taava ima allat ajortutut inissikkusullugit soorlu qinersinerit arlallit takusarnikuugakkit, kingullermi 21-mi uran naameerparput. Suna naameernerlugu siuttunngoriasaartarpoq oqallinneq. Unaanngitsoq suna angerniarparput, suna anguniarparput. Kisianni suna naameerniaripput taanna inisseqqanera malunnartorujuuvoq aamma qinigaaffiup kingullermi. Aluu, Erni, Qasigiannguanit, Qeqertarsuarmi Karl Juliusi. Oh, una tigupallalaarlugu. Hey, live-ertunga. What's up? Ja. Skriv. Aap, bye bye. Yes. Utaqqisinnaavorooq. Live-ertunga malunnaannginnavit? Naa. Eqalugaarsunnit Christina Silassen. Edvard Mølgaard aperivoq, paasissutissat paasinartut anngussuutasi partiinit allanit putusaarutiginiarneqartarneri ingasangajattaraluarpoq. Tassa taanna. USA suleqatiginiarpisiuk, ersarissalaarsinnaaviuk? Julianap apeqqutaa taanna qujanarujussuaq. Imatut ersaritsigisumik taanikuuarput. Uagut mattussinianngilagut suleqatissatsinnik. Akerassarsiorneq iluaqutaanngilarput nunarsuarmioqataaniaraanni. Allaat Danmarkip USA illersornissamut isumaqatigiissumik atsioqatigiiffiginikuuaa sulilu pimoorullugu allaat massakkut atomimik sakkussanik Danmarkimut inissiinissaq ammaaffigalugu. Killiffik eqqumiitsorujuuvoq. Taamaammat uagut USA suleqatiginiarnagu kisiartaalluta nunani avannarlerni Europami nunat assigiinnagit inissinniarutta eqqumiissaqaaq. Soqutigingaatigut nalunngilara, pigerusukkaatigut nalunngilara. Apeqqutaanngilarput taakku sorusunnersut uagut una suniartugut. Taamaammat uagut Naleqqami kaammattuuterput unaavoq, uagut suniarpugut. Qinersinermi uani ilissi aalajangissavarsi. Pissutitoqqat ingerlaannassappaat partiit allat qinerneqarsinnaapput. Allannguerusukkussi Naleraq qinersinnaavarsi. Aana qulakkeersinnaasara. USA-mi isumaqatigiissuteqarniarutta Inatsisartuni akuersissutigineqarsinnaassaavoq. Soorlu Canadamut isumaqatigiissuteqartugut Tartupaluk pillugu. Massakkumut ingerlaannartoq innuttaasut taasitinnagit pisassaatigut aalisartagassaatigut EU-mut tunniussorneqartarnerat ilissi taasissutiginikuunngilarsi Inatsisartuni annerusumik oqaluuserineqarnikuunngilaq. Ingerlaannalernikuuvoq 85-imiilli. Taamaammat nutarteriniarutta, suleqatissarsiorniarutta, taava uagutsinnut aallaavigaluta EU-juppat, Danmarkiuppat, USA-juppat kikkulluunniit taanna uagut ingerlatassaraarput. Taava takussavarsi massakkut puusaarisut, putusaarisut, ernumasaarisut, qanoq iliussappat, USA aqagu nalunaaruteqariasaassappat, korsinnguinaa uagut tiguarnianngilatsigit. Ilissiuna nunarsi suniarpisi? Akisinnaajunnaassapput, massakkut inissiffigigamikku sorusunnginnertik salliutillugu. Taamaammat una immaqa aamma akunnattuunganarsinnaasoq qinersisartuulluni suna ilumoorpa. Aluu Jens Peter, Qaqortumiit. Maniitsumi aalisakkanik ilinniarfimmiit. Looqi, how are you? Pele Broberg, Qaqortumiit. Qaqeerteeq. Naa, qanoq sumiorpaluussutsit sorleq atortarparput. Takkili. Nuummi, Qeqertarsuarmiit, aatsaat takuara. Paamiut, Aana Pilunnguaq Carlsen apeqqut, utoqqalinissatsinnut katersagut siuttunngorussi inuinut akileraarutsitaqanngitsumik utertinniarpisigit? Aap, pingasoqiusamik qiviarneqarsinnaavoq, Sermitsiami paasingajassimavaat eqqortumik, ullumi aperineqarama. Siulleq pinngitsaalissutaajunnaarluni nammineq kajumissutsimut nuutsinneqassaaq. Sooq, aaqqitassaqaratta marlunnik. Siuttullia, Danmarkimi inatsit takutilaassavara. Tarattarattara. Danmarkimi inatsit imaakkami. Utoqqalinersiutit katersaatit siusinaartumik tiguniarukkit 60 procentimik akileraassaatit. Aana. Ilissinnut aamma takutittussaavara. Naammanngilaq, imaat qanoq oqassuunga. Naak, naak, naak. Naammanngilaq uanga isigigukku ilissilu isiginngikkissi naak. Uunga inissilaariarlunga immaqa. Sumuttoruna, aana, share screen. Una. Una takusinnaasarsi, tassa taanna massakkut atuuttoq. Danskit akileraartarnerup tunngasoq. Tassa Danmarkimut akilersugaaritigut utoqqalinersiutinik katersaat. Der skal betales 60 procent i afgift af visse engangsudbetalinger og lignende fra pensionsordninger. Det drejer sig om udbetalinger, der ikke er indkomstskattepligtige efter bla bla bla, udbetalinger bla bla bla, bla bla. Assigiinngitsorpassuit oqariartuutit. Aana nalinginnaasumik oqariartuutaa, afgiften på 60 procent kaldes normalt afgift ved udbetaling i utide. Tassa imaappoq suli utoqqalinersiutitik pisinnaatitaaffigilernagit tassa siusinaartumik tiguniarukkit 60 procentimik akilersuissaatit, tassa taanna navianaqutaa massakkut inissikkaanni qulakkeernermut nunatsinni taanna atuutinnginnissaa. Taamaammat uagut utoqqalinersiutit, pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutit aamma allat pinngitsaaliissutaanngikkaluarpatulluunniit qulakkeerniarparput inuttaat tiguniarpagu, pisariaqartippagu, soorlu ajutoortoqarsinnaavoq, inuunermut allanngortoqarsinnaavoq, pisariaqartippakka massakkut taakku katersaanikuusut. Tigusinnaasariaqarpai inuttaata. Tassa pingajua, pisortat susassarinngilaat ilissi katersaasi tiguniarussigit tigussavasi. Kisianni taakku marluk suliareqqaarlugit. Januar sioqqullugu taamaasiorsinnaavugut immaqa neriuppunga. Danskit suliassaqaramik kisianni soorunami uagut siuttunngussagutta piumasaqaatigut arlaqangaatsiarput namminiilivinnissatsinnut aqqutissiuinitsinni una ilagiinnarpaat. Nikki Qaqortumik, Narsaq. Oqaatsut. Aa, qujanarsuaq. Oqaatsut partiit tamassi pitsaaneqqusaappusi. Tassa. Upernavimmi aamma peqataasoqarpoq. Tassami qineqqusaarpugut. Suu. Qaanaaq aamma peqataavoq. Helene Møller Nuummiit. Aluu Jensi. Upernavik, qallunaanianngilagut, Amerikamiuunianngilagut, kalaaliuiniartugununa. Ilumuuvissorputit. Ole Fleischer Sisimiut, Ilulissat Upernavik arlaqarput, apeqqutissaa aana Helene Møller, tassa tuaviisaarlunga angummanniassaanga unnummut, apeqqutissaa sooq inissaaleqisut pillugit eqqaaneqanngillat, nunaqavissut pillugit aamma. Tassa taanna uagut uteqattaarparput, uagut qulakkeerinninniarpugut, massakkut akitsortorujorujussuussaavaat ineqarnermut akit pisortani najugataanni najugaqarniaraanni, taanna uagut iliuuseqarfiginiarparput. Taamaammat inissaaleqisut amerlatsinnginnissaat taanna siulliupparput imatut paasillugu aappaa aamma suliarissavarput. Inissaaleqisut assigiinngitsut marluupput ima taamaaligaanni inissaaleqisut taavalu angerlarsimaffissaaleqisut. Inissaaleqisut periarfississavagut nunaminertassamik arlaatigulluunniit sanaartorfiusinnaasumik inissaannik pisinnaanissaannut aappaattut nunatsinni realkreditimut ittoq tassa tamakkiisumik sanaartorneranut attartuisinnaanngorlutit 100 procentimik illit isertitat aallaavigalugit attartuisinnaanngorlugit inissiiniaratta. Taamaammat inissaaleqisut taakku ikilisarneqarnissaat qulakkeerniarparput. Laila Pedersen Hindrup, uggornaq Danmarkimiittut kisimik qinersinissamik periarfissinneqartut. Inissaaleqineq peqqutaalluni Portugalimut nuukkallarnikuugatta sulili qinersisinnaalluta. Siunissami digitalimik qinersisinnaaneq anguniarneqajuittoq. Inuit marluk maanngaanniit taaseqataarusukkaluarput. Tassa siunnersuutiginikuugaluarparput uagut, 20-miugunarpoq. Oqallikkatta Inatsisartuni aamma qaqilertorneqaraluarami uagut qaqikkaluaratsigu, imaattumisut Estlandimisut atia puiguleraluarpara. Taanna digitalimik taasisinnaaneq ajornartorsiutigilaaratsigu kisianni aamma soorlu Danmarkimi, danskisut innuttaassuseqaruit, nunanut allanut nuukkuit, najugaqarniarlutit aamma taasisinnaajunnaassaatit. Innuttaassuseqarlutik aali. Taamaammat suna tunngaviunersoq, sooq taakaniippit, tamakkorpassuit aamma tassa malitseqartillugit pisussaasariaqassaagut. Suulut allappoq: Taavalu paasiumineqanngitsoq naalagaaffittut nunanut allanut politikkeqarnissarput toqqaannaq. Massakkut Danmarkikkoortaqaartarnera. Tassa ilumoorluinnarputit, tassa taanna malunnarpoq aamma qanittunnguuneq tassunga Danmarkimut suli annertusoq alloriarusunnginnerlu paasinarpoq aamma ilaanniit. Ernumatitsineq ernumanerlu assigiinngitsuupput marluk, taavalu nangaasaarineq aamma allarujuulluni. Tamaasa massakkut atorneqarput, inissisimaffik una naliligaara aqqutigalugu. Taamaammat aamma kaammattuinikuuvunga torersumik qineqqusaarneq ingerlanneqalissasoq, ukua oqarluartaarutit ernumasaarisit atorpallaarnagit, kisianni suniarnersugut nunatsinni paasiniarnissaa ujartorlugu. Aunga Jakob Berthelsen allappoq: Nalorninanga uanga qinissavassi. Qujanaq, malinnaasanngikkussi uannut uani aallakaatitsigaangama, tassa tamakkerniartarpakka apeqqutit, angumanngitsoortarpunga, kisianni angummanniarsarisarpunga. Taavalu apeqqutit aatsaat takusarlugit atuarlunga aallartereeraangama. Apeqqutitaaginnarpoq kina. Qujanaq ilissi Qullerlu kisiartaallusi aningaasarsiornissamik pilersaarutisi saqqummiuppasi. Sineriaasiit oqarluartaaginnarpasipput, sinneriaasiit utoqqatserpunga, oqarluartaaginnarpasipput. Aningaasarsiorneq siumut aallanngippat neriorsuutit affaaluunniit anguneqarunnannginnamik. Taamaammat qujaqqippunga ilissi aalajangiuppassi qinissallusi. Qujanarujussuaq Angunnguaq. Taanna tatiginninneq uagut qujamasuutigisorujuugatta neriuppungalu aamma pakatsisissanatit soorunami tamaviaarumaarpugut piviusunngortinniarlugit neriorsuutigut. Qinersigatta qulanngilagut. Suliasi nalunngikkisi toqqissisimanaq. Nanna Møller Lundblad, qujanarujussuaq. Uanga Sisimiunilinni aamma taasereerama taamaammat ulloq qinersivik maani Nuummiittussaavunga, qinersiviup iluani allakkatigut taasereernikuugama taaseqqissinnaanangalu, taanna nalunnginnassavarsi, assimiinnaviannginnama qinersinermi tappikani. Aat, Qaqortumit apeqqut Jens Peter Mølgaard. Una qinersisartut ersisarneqarnissaa pisariaqartippasippaat niueqatigiinnermi akit appasinnerusut USA-miit pissarsiarisinnaanerigut. Soorlu materialit inissaliornermut. Aammalu inuussutissat ulluinnarsiutit Danmarkimiit sanilliullugit taannaavoq, qanoruna? Aammaluunniimmi una kukkulaarsimagakku atuarsinnaanngivippara kukkussuup naqinnerliorneq ataasinnguaq pillugu. Ersisaarigaatsiarpasittoq. Taamatut inerniliinnarpara. Utoqqatseraluaqaanga. So, tassa uanga ujartugaara uaniippoq qanoq ulluinnarsiutigut akikinnerulersinnaapput, soqutiginngilara USA-junersoq, Islandiunersoq, Danmarkiunersoq, EU-junersoq. Qanorlu ulluinnarsiutigut pitsaanerulersinnaappat. Tassa ujartugaara. Niuernikkullu isumaqatigiissutinut tassa taanna aaqqinneqarsinnaavoq annertunerpaatigut, kisianni taanna kisiartaanngilaq. Aamma angallanneq, assartuineq ujartugassaavoq. Aluu, Malik Davidsen oqaatsuniit. Aqqaluk Sivertsen allappoq: Sisimiut ineqarneq suli tusannginnakku suli qineqqusaarutiginerit ersinnginnami maqaasinaq. Assut maqaasilaariga torrakkaluarami taamani qineqqusaarnerit. Sisimiut ineqarneq suli tusannginnakku, akunnattuungalaartunga sorleq pinerit. Suli kingullermik eqqartornikuusakka tassa massakkut pisortat inaataanni najugaqartut inigisatik pinissaat uagut siunniuffigaarput. Akeqanngitsumik. Aap, bankit ooriutilissuit ernumassutigaat, naleerutissapput, naamik, nalingi suli tassaniissaaq. Kisianni massakkutut pissaqartut kisimik tunillugit, pissakinnerit attartuisunngorlugit pigisaqarsinnaajunnaarluni nalilinnik inissisimaneq uagut qimakkusupparput. Pisortat ikiuisussaapput sanngiittortatsinnik ikiortariaqakkatsinnik. Aningaasarsiutigisussaanngilaat ineqarneq assigisaallu. Taamaammat pisortat inaataanni najugallit uagut qinerunitigut amerlanerussuteqarutta suliassatta siulliit ilagivaat akeqanngitsumik pisortat inaataanni najugallit isertitaqartut. Boligsikringeqaraluartoq soqutaanngilaq. Taava huslejertarunnaassaguit qitiusumut. Taanna ataasiaannarata saqqummiunnikuusartoq suli tamaviaarupparput. Jakob Fleischer, angusaqarluarisi, qujanarsuaq. Clara Samuelsen aperivoq, taava ima paasillugu katersagut Danmarkimut akileraarneri tuttarpat? Aap, massakkut utoqqalinersiutinik katersaagut tamavimmik Danmarkimut nakkartinneqartarput. Danmarkimi sulitinneqartarput. Nunatsinni iluaqutaanngivipput utoqqalinersiutinik katersaat ullumikkut. Sisa Danmarkimiitippai, inatsit taamatut allaqqagami. Danmarkimi inatsit utoqqalinersiutinik tunngasoq inerteqqutigitikkamiuk maani nunatsinni aningaasaliinissamik periarfissat annikitsuaraatikkamik. Taamaammallu aap massakkut Danmarkimut annissuivugut halv milliard ukiumut ataasinnguamilluunniit uatsinnut iluaqutaanngitsut. Taava neriulluta ullut arlaannik utoqqalinersiuteqalissagutta katersaagut takananngaanniit tigoqqaqqilissagigut. Ila, eqqumiitsorujussuarmik sanaajugami. Neriuppunga paasinartoq taanna oqariartut. Helena allappoq: Uuminaq illorput 2000 unitsinnikuuneri ajuusaarnarpoq. Uffa periarfissanik Nipaa massakkut qanoq ippa? Anguniartussaassasoq. Nipaajortippoq, allaqattaarpusi, massakkut aaqqippa? Nipaa ajuleraluartupajuk. Aatsaat. Iluatsippoq. Aa, torrak. Aamma sumut killikkaluartugut. Tassa unnummut naatsunnguamik live-ilaarnissannik eqqarsarninni tassa tunngaviupput ilissi apeqqutisi taava uterfiginiarsaripallalaassuakka sumut aamma killittunga. Aa, nipaa. Naak, naak, naak. Sumut killittunga sangatassuaq. Aa, aana. Aap, angallanneq marloqiusaavoq, siulleq tassaavoq kiffartuussinermi isumaqatigiiffiusuni, tassa imaannaanngitsorujummik inissisimavoq. Tullia, nunatta iluani angallanneq, nunatsinniillu, nunatsinnullu. Siulleq kiffartuussinermi isumaqatigiissutit, tassa qangalili oqaatigineqareerpoq naammaginanngillat. Iliuuseqarfiginissaa avaqqunneqarsinnaanngilaq, aamma allamiunik tikisitsissagaluaruttaluunniit suliffeqarfinnik tulluarnerusunik atortuuteqartunik soorlu misilittagaqarfigereeripput nunatsinni S-92-inik atuineq. Nunatta iluani angallanneq taanna aamma avaqqunneqarsinnaanngilaq inerisaaffiginissaa. Qulimigullit mittarfii, taavalu suluusallit mittarfii, nutarternissaat, allisarnissaat, taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Saniatigulli aamma nutaajunerusunik aningaasalersuisariaqarnissaq suliffeqarfiit avaqqussinnaanngilaat. Ukiuunerani avannaani silaannakkut angallanneq timmisartuaqqanik uteqattaartumik ajornartorsiutaajuarpoq. Ilissi qanoq iliuuseqarfiginissaa pilersaaruteqarfiga. Tassa taanna aatsaannguaq akilaangara. Neriuppunga ajorinngikkit taamatut. Ajoqaaq suli qinersinissaq nalunartoqarmat. Kikkut kina, kiinaanngitsoq, qinissanerlugu eqqarsaasersoqaanga. Tassa uagut immaqa imatut taalluaannarakkit ukku. Eqqumaffigeqqissaarparput ernumassutit. Kisianni aamma nunat allat akerartorlugit, qanoq oqassuunga. Akeqqersimaarniarluta allanut sulinianngilagut. Aamma nunatta iluani. Taamaammat una eqqumiigilaariga sooq taamarsuaq USA sammineqarnersoq, soqutaanngilaq USA suniarnersoq. Uagut suniarnersuugut pingaarutilik uagut isitsinniit. Kisianni soorunami namminiilivikkusunngikkaanni avataaneersut qanoq isumaqarnersoq pingaartinneqartorujorujorujussuussaaq. Kisianni ernumassutaasut paasilluarsinnaavakka. Tassami imaannaanngitsorujummik oqariartuuteqaqattaartoqarpoq, sualummik Trumpimik. Taannalu uanga, naa, ungillertoortunga soorpineq immaqa panertoortoq aminnik. Uanga tunginniit oqarnianngilanga ernumananga, kisianni uanga ernumasaarinianngilanga qinersisartunik. Uagut taanna suliassaq tigusussaavarput qinersilernerup kingorna. Qinersisartut eqqumaffigisassaat tassaavoq nunap iluani kikkut qanoq iliorniarnerat soqutigivaat, nunanut allanut ernumagaanni, nalugaanni susoqarnersoq, taava qinikkat taanna isumagissavaat. Taama ajornanngitsigisumik inissinneqarsinnaagami. Tobias Rasmussen allappoq: Pisortat inissiaataat najulinnut tuniniarisi atagu sukumiisumik nassuialaaruk. Yes! Tassa ullumikkut imatut inissisimagatta. Inissiarpassuit akeqanngitsumik Danmarkimi pinikuuagut. Inissiarpassuit pisortat pigisaat kommuninut akeqanngitsumik tuniniarneqaraluarput. Uagut oqariartuuterput uaniippoq: Kommunimut akeqanngitsumik tunniussinnaagussiuk, soormi attartuisumik tunniunnianngilisiuk. Taava attartuisut soorlu massakkut andelsboligeqartut, andelsboligforeningit, taava aamma ejerforeningit, tassa peqatigiiffiit namminneq pigisaminnik imaanni andelsboliginngorlugu suleqatigiinnerat taamatut suliarineqarsinnaagaluarpoq. Siunnersuut tullia tassunga atasoq piginnittoorusunngippata tassani najugaqartut sulisartuuppata SIK-mut aamma tunniunneqarsinnaapput, taava taakku nutartertarlugit isumagisarlugit inississavaat. Taamaammat uagut siunnerfipput uaniippoq, pingasoqiusamiippoq. Siulleq, pisortat inaataanni najugallit inigisatit pissavaat, tulliatut nammineq inissiaminnik sanarusuttut periarfissinneqassapput, pingajuattut aningaasalersorsinnaanissaat nammineq attartuillutik, qitiusumiit taamatut realkreditsimik ateqartartoq, taanna salatinneqarnissaa kissaatigaarput, una anguniarlugu nunatsinni taava aningaasat kaaviiaartassapput, nunatta avataanut annissornagit. Eqqaamassavarsi, uanga nammineq soorlu illuuteqarpugut nuliannguaralu, akilersugarput taanna, nunatta avataanut aniapput taakku ooritai. Uagut pingaarput illu, aap, kisianni nunamut allamut, tassa Danmarkimut, annissorujoorput ooritai. Taamaammat inuit ilaasa ernumassutigisaat uaniippoq. Taavami uagut pigilerutsigu, uagut nammineq aserfallatsaaliineq suliarilissavarput, aserfallannikorsuit piinnassavagut, akiligassartaalu pillugu. Ullumikkut taamatut inissisimaareerpoq, massakkut isumaqatigiissutaasut partiini anginerni marlunni tassaavoq, inissiat ilaannai iliuuseqarfigineqassapput, ukiut qulit tulliuttut iluanni. Nuuk annerusumik kisianni aamma tamakkiisumiunngitsoq. Akiliutigisartagarsi 75 procentimik qaffassaaq. 75 procentiinnaassanngilaq nutarterneqassappat inigisat, taava nutarterneqarnerata nalinga aamma qaffaassutigissagaa akiliutigisartakkat. Ingerlaannaq. Soorlu uani tuuapannguani takoreernikuugaat taamaasiormata. Taamaammat uagut oqarpugut torrallataanngilaq angerlarsimaffissaaleqisut amerlatitsisaannassavasi. Neriuppunga ajorinngikkit taanna. Qanoruna silaannakkut angallanneq akikinnerusumik ingerlalersinnaasoq SIK ataani aningaasarsiallit mattuteqqapput ingammik avinngarusimasumiittuusugut. Assersuutigalugu Qaanaamut nuukkatta 52.000 naleqarpoq Aali Siumuinnaq inersimasut marluk meeqqat pingasut feriamersornaallak Siumut utimullu pisiarissagaanni. Assaa. Tassa uani pingaartorujuutaassallugu assigiinngitsunik tunngaveqarsinnaagaluarpoq akisunera. Kisianni tunngavia ajornerpaaq uaniippasippoq isorliunerusut soqutigineqannginnamik. Allaffigiteqattaartungaanut qulakkiilaarniarlugu arlaannik ajortoqannginnera taamaammat takullattaalaartarpakka ukua. Okay, yes. Nipaannguaq ajunngilaq. Sila ajunngilaq. Yes, yes. Torrak, apeqqutit tulleriiaartut uani, uanga Messengerikkuut ingerlammata, lydløsimiittoruna. Qulakkeerniaraannalu ukua angumerisinnaasagut, torrak. Aap, sivisuallaanngitsumik ingerlarsussaanga, malinnaaffigineqartunga aamma aqagu ullut tamaat ulapittussaagattagooq, eqqaamalaariliuk susassakka. Kisianni angallannermut tunngasoq tassaavoq qulimiguullit eqqartoreerpagut, suluusallit nunatta iluaniittut tassa qangornisaasut sananeqartarunnaarnikut, aamma massakkut takusinnaavugut aappaagu, aasaru. Aasaru. Qaquguma. Qanittumiut tusarakku. Islandermiut aamma taakku atorunnaassavaat tamakkiisumik. Q200 taaneqartartut. Ujartuisorinngilarluunniit nunatsinni qanoq nutaaliaanerusunik angallannermut peqataatitsisinnaavugut. Taamaammat taanna alloriarfissaq uagut taanna takorloorparput pissusissamisoortoq. Taama akikinnerulissagami angallanneq. Timmisartut sorliussanersut tamakkua immaqa pulaffiginagit imaattulaannassuakka. Psikoblog aamma ilissi tigerusuppisiuk aningaasarpassuarnimmi sipaartoqarsinnaagaluarami pitsaasuugamimi allaat skimmelsvampeqarneq ajortut. Tassa taanna angiinnarsinnaavara naatsumik taallugu. Nerioqatigaassi qinerneqarluassasusi uanniit qinerneqarumaarputit. Qujanarsuaq, Amos Ezekiassen. Ersarissaarnissaa aamma, ukukua aatsaannguaq ajutuunnginninni kommentarit tikissimagunarikka. Nå, oqaatsut Ilulissat apeqqutissaarpunga. Uumalluttuuvunga Rigshospitalimilu suliaritinninni kukkusumik naammassineqarnikuuvunga. Klappia kukkusumik inissinnikuusimavaat taavalu utaqqeqqaalaarniarpaat qanoq pineqassanersunga. Inuuninni aaqqikkusuppunga meeraqarama massakkut pingasunik. Aajuna apeqqutissara. Taassuma iluani ajutoornerit qanoq aaqqiivigineqassappat? Sukkanerusumik suliarineqarsinnaappat ajortumik suliarineqarnikut? Angerusuppunga ingerlaannaq eqqarsaatigisara aaqqiissutissat sorliit neriorsuutigissanerlugit. Immaqa pingaarnerpaavoq oqassallunga aap ullumikkut sullinneqarneq naammaginarluinnanngilaq, naammaginanngilluinnarpoq sualummik kukkusoqarsimatillugu. Taava Teknikkitaa immaqa kingusinnerusukkut iserfigigukku ajorinngikkukku imaattussavarput. Tassami naaperiaaffissat arlaqarami nunanut allaniittut tassa maani suliarineqarnaviannginnamik ilumoorputit nunatta avataaniittussaagamik. Kisianni neqeroortitsineq taanna ujartorusuppara sumi suliaritittassappat qanorlu sukkatigisumik. Ataatsimut parnaaginnarnagu, taavalu imminiiginnarnagit suliaritereernikut kuffiginiarneqarnikut. Maniitsoq, kommunerujussuit qanoq isumaqarfigaasigit? Fiaskoreerput takuneqanngilaq. Atorsinnaanngillat taamatut suliarineqarneri. Nutarterneqassaaq kisianni taanna ataasiaannartaq iserfiginikuuarput qanoq, tassa taanna ujartugassarput tamaat oqartussaaqataanerat qulakkeerniarlugu. Assaa. Nukannguaq Christiansen, Tasiilami ukiorpassuarni ilinniartitsisussaaleqineq atuuppoq. Atuartut 400 tungaanut Norge avannarlermisut skatti pisariaqartitsinerpaaffiginni appallassinnaanera eqqarsaatigineqarsinnaava? Aap, kisianni pilersaaruteqarpugut uagut tassunga. Uagut qitiusumi ingerlateqqinnissaa ammaffigaarput ilinniartitsisoqarneq. Tassa imaappoq pilerigisatit orniinnarlugit kisiisa pinnatik sineriak tamaat pisariaqartitsiffiginut ilinniartitsisut inissittaqqinnissaat qangatut ujartorusupparput. Utersaarnianngilagut kisianni ullumikkut kukkussutaasoq eqiterussineq takusinnaalereerparput soorlu kommunerujussuit kukkussutaasimasut. Jens Karl Mathiassen allappoq: Qanoq isillusi USA taamaattumik siuttulik qaninniarsinnaavisiuk? Qaninnianngivipparput kisianni aana pingaartorujussuaq. Kinaluunniit taakani præsidentiugaluarpat danskit kikkut tamarmik suleqatiginiarsarivaat. Uagut oqanngilagut allaanerusumik pissasugut. Uagut oqaatigisarput uaniippoq. Akeqqersimaarluta piniarutta nunatsinni illersuisunik suna angussavarput? Nalunngilaat suna anguniarneqartoq akeqqersimaarniarnermik. Takusinnaasara tassaavoq ernumatitsineq periarluni massakkut kamaqarluni allamut saassusserpalaartumik inissiiniarneq. Ataqqivara allat allamiuluarluni inissikkusuttoqartoq. Taavalu immaqa qanoq oqassuunga. Namminiilivinnissamut ungasillisaariniaraanni taanna malunnarami atugassatsialattut nipeqartoq. Kisianni uanga qaninnguunngilanga arlaannulluunniit. Uanga qaninngoorfigisakka tassaavoq ilissi. Qinersisartut, kalaallit. Uanga piumasarinikuuara taamani Trumpi pissusaa takuteqqaarmassuk oqariartuuteqassasugut partiinit tamanit akuerineqartoq danskiunianngilagut, Amerikamiunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Suli mamiagineqarpoq una kalaaliuniarpugut unnummut qineqqusaartut partiini allani oqaatigimmagu sooruna kalaaliuneranngikkaanga, sooruna kalaalioqqunngikkaanga, naamik inatsisitigut kalaaliusoqanngilaq. Tassa taanna paasiuminaatsitaa ilarpassuisa. Taavalu oqalulerlusi sooruna Amerikamiuniartusi, sooruna qaninngoortusi, qaninngoortoqanngilaq kalaaliuniartugut una. Aamma apeqqut marloriarlunga allaffigitikkama massakkut unnummut. Unneqqarillunga aamma akisariaqartutut misigilaarpunga kattornera tigussavara. Kisianni neriuppunga paasinartoq una qaninnguunngilagut kisianni allamiuluarnaveersaarluta allat suniarnerigut soqutaannginnamik massakkut. Ilissiuna suna angorusukkissi tassa taanna ujartugassarput. Akisunerusumik inoorusukkussi pisiassat akisunerussappata suna tamaat akitsoriartuinnassappat tassa takutereerpaat kikkut qinissanerisi. Nunanut allanut USA-muinnaanngitsoq, nunanut allanut ammaniarussi ujartorlugulu uagutsinnut aaqqiissut pitsaanerpaaq. Nunarput akigineqarnavianngitsoq tusareerparsi. Taava Naleraq qinersivoq. Sooq? Paqumiginnginnatsigu oqaloqatiginissaat. Ukraine præsidentia qanoq pineqartoq eqqartorneqartorujuuvoq, aap, paasilluarsinnaavara, ileqqorissaarneruva, uanga taamaasiornavianngivikkaluarpunga. Kisianni uanga Trumpiunngilanga. Uanga aamma unnummut tusarnaarpara Aqqalu Jeremiassen qanoq mumitsigisimanersoq Atassumit, paasilluarsinnaavara, ajortussaatinngivippara mumissimanera. Tassunga qinersinermut asseq ikkunnikuusaa eqqarsaatigalugu, nuannaangaarluni taamani fiisteqataasimanini tanngassimaarutiginikuusaa massakkut mumiffigiga. Paasivara tikkuartunngilara ajortisaarniarlugu. Unaana piinnariga. Paasissutissanik nutaanik takkuttoqartillugu isummamik allannguisinnaaneq ataasinnguamilluunniit ajortussaartinngilara. Paasilluarpara. Aanali naalakkersuisuuniaraanni, naalakkersuisut siulittaasuuniaraanni pissusipalaaq taassuma atungaa aamma assinganik atorneqarsinnaanngilaq. Taamaammat maluginiassavarsi maannakkut qanoq inissisimasoqarnersoq Danmarkimiit, Europamiit, nunani allaniit. Uagut suna ernumassutissavarput, uagut ernumassutissarput uaniippoq. Trumpi ajoralugu namminiilivinnissarput sapaginniarsarivaat massakkut utoqqatsissutitut atorlugu. Tassa uanga ernumassutiga. Nunarsuarmioqatigut oqassapput takkuk russit taperserpaat kalaallit nammineq siunissartik aalajangissagaat allanik tiguarneqassanngillat. EU-miit tamavimmik taamatut oqariartuuteqarput. Taanna tusareerlugu kalaallit massakkut oqassappata Naleqqakkut ajugaatinnianngilagut, namminiilivikkusunngilagut, kinguarsaaniarpugut ukiuni 50-ini taava oqassapput naalagaaffiit peqatigiit inatsisivik malillugu, folkeretsi malillugu, pisinnaatitaaffik tunniunneqarnikuugaluarpoq atorumanngilarsi. Naassaanngitsumik atuutinngilaq namminiilivissinnaatitaaneq. Naassaanngitsumik atuutsinneqarsinnaanngivippoq. Naalagaaffik iluaniit sequtallugu inatsisiliortoqarsinnaannginnami. FN peqqusinnaanngilaa Danmarki iparissagaatigut. Aamma Danmark oqariaannaavoq una Folketingimi inatsisiinnakasik piumanngillat qinersinermi Inuit Ataqatigiit Siumukkut tamarmik oqaasii tusaavagut namminiilivikkusunngillat tassa. Namminiilivissinnaajunnaarput kalaallit. Tassa tikiligarput. Uanga oqanngilanga aqagu imaluunniit marlunnguup qinersereerussi Naleraq 16 ilaasortaatitaqarpat pingasunngorpat avissaassasugut Danmarkimit naamerluinnaq. Uagut pilersaarutigut, uanga pilersaarutikka oqarluaannaruma 18-imiit saqqummiunnikuuakka. Allanik pilersaarusiornikuugatta nutarterijuaannavittarama tamakkuninnga, taamaammat qanoq isumaqatiginninniarnerit ingerlassanersut takorloornikuuakka qulakkeersinnaanngilakka sooq isumaqatiginninniutaasussaammat. Suuppammi saqqummiutikkit naamik. Maanna avammut oqaluttuarineqarneq ajorput qanoq isumaqatiginninniartoqartussaanersoq. Ilissi nalunngisassarsi tassaavoq tatigigussinga pissaaneq uannut tunniunneqarpat namminersornermut inatsit uanga malillugu sulerusunnera oqariartuutigigakku. Tassani allaqqavoq Naalakkersuisut nalunaarutigissavaat namminiilivinniarneq anguniarneqartoq. Danskillu naalakkersuisut isumaqatiginninniarnerit aallartissapput. Tassani bloktilskud, pisortat isumagisaat, killiffiit assigiinngitsut, ukiuni qassinut qassikkuutaarlugit isumaqatiginninniartarnerit pisassanersut, tapiissutinut tunngasut, ila bloktilskud tunngasut, nunat allanut taamatut ingerlareersut nutaartaqanngivippoq. Tassa taanna qiviarneqassaaq. Pingajuattut isumaqatigiissummik naammassisaqarutta. Uanga tanngassimaarlugu oqaruma, yes, piumasakka tamaasa pivakka. Naalagaaffinngornissamut aqqut aana ammaanneqarpoq. Ernumassanngivipput innuttaasut. Taava taasititsisinnaanngilanga. Soorunami. Taava taanna isumaqatigiissut tamaaviat poortornagu ammasumik innuttaasut tamarmik takusinnaasaanik Inatsisartunut inatsisissatut saqqummiunneqassaaq tunngaviusussaagami tullianut. Tullia taassavara. Taamaammat Inatsisartuni pingasoriarneqassaaq taanna isumaqatigiissut. Isumaqatigineqarpa, naqqitassartaqarpa, naqqitassartaqarpat naalakkersuisut, danskillu naalakkersuisui oqaloqatigissapput nalimmassarlugu. Inatsisartuni akuerineqarpat. Aamma tassani amerlanerussuteqartussaapput akuersisut ingerlaqqissappat. Akuerineqarpat taava inatsisissatut akuerineqassalluni soorlu namminersornermut inatsit suliarineqarmat oqaatigalugu aana isumaqatigiissut aappi naamiluunniit innuttaasut ilissinni. Angerussi naalagaaffinngussaagut Aajukua isumaqatigiissutit pingaarnersartai paasissutiginiarsarissagut innuttaasunut. Naameerussi taava Danmarkimi pigineqarnerput ingerlagallassaaq. Taama ajornanngitsigaaq. Ilissi taava aalajangeereerussi taasititsinikkut Danmarkiliaanneqaqqissaaq taanna aalajangiussarsi Folketingimilu oqassapput sangatak okay angerput Kalaallit Nunaat bye naalagaaffinngorpusi isumaqatigiissut taanna atsiugarsi danskillu malillugu imatut uagut piumaarpatsigit kisianni takanna namminiilivippusi naalagaaffinngorpusi kalaallisut innuttaassuseqalerpusi. Pilluaritsi nunarsi aatsaat tassani pigilerparsi. Massakkut piginnginnatsigu. Tassa taanna isumaqatiginniutaasussaasoq. Salluliut annertunerpaaq partiini allani tusaqattaagaat tassaavoq uagut nunarput pigaarput naamik pisinnaatitaaffigivarput pigilersinnaavarput. Pigiumanngikkaannuna, kinguarsaraannuna. Taamaammat taanna tamaviat aqqut qiviarukku USA sumiippa? Naluarput suli USA akuussanersoq. Uanga oqariartuutiginikuuara 2018-imiilli. Illersornissamut ullumikkut isumaqatigiissuteqarpoq Danmarki nunarput pillugu USA-mut. USA-p ullumikkut nunarput illersugarivaa. Soorlu Islandi illersugarigaa. Island tiguarniarlunga taasinnguamilluunniit oqalunneq ajorpoq. Kisianni nuannaarutigivaat suleqatigamikku taamatullu aamma pigalugu illersugaralugu. Uatsinnut taamatut oqajallammat ajuallattut qassiuppat paasisinnaavakka, ernumasut qassiuppat paasisinnaavakka. Kisianni pingaartua uaniippoq uagut suniarpugut. Taamaammat naalagaaffinngornissamut taanna aqqut naluara qasseriarlugu nassuiarnikuunerlugu allanngornikuunngivippoq. Kisianni imarisassai isumaqatiginninniarnermut sumut ingerlassaagut. Taanna allanngoqattaartuaannarpoq nalimmassarsinnaasuaannartussaagatta. Inuit Ataqatigiinniit Aqqaluaq Biilmann Egede ippassaq oqallikkatta KNR-imi mingutseriaraluarnini imatut taava januaarimi Biili oqaatigivaa USA Free Association-eqatigerusullugu pituttorniarpoq nunarput tuniniarpaa. Oqarpunga uummaannguaraa malinnaasarsimasuuguit suleriatsinut paasisimassagaluarpat 18-imiilli oqaatigigiga Danmarki. Taamani aamma piumanngilatit. Oqaatigivara taava aamma Islandi. Norge periarfissaavoq. Taakku aamma januaarimi oqaatigivakka. Oqarama uanga mattussereerlunga isumaqatiginninniarunnanngilanga. Mattussereerlunga isumaqatiginninniaruma isumaqarpoq uagut annaasassagut annertusarigut. Taamaammat una ileqqorluk atorniarsarisaa nammineq inummiippoq taanna. Uanga uteqattaarpara aana anguniagarput. Taamaammat una aamma oqariartuutigiga unnummut ilissi tamassi malinnaasuususi. Naleqqamik tapersersuisartuugussi, akeraagussi, tassami allanik illersuisuugussi. Pitsaanerpaaq iliuuserisinnaasarput tassaavoq immitsinnut akeqqiunnata, partiit allat akeqqiunnagit, kisianni suna angorusunneripput eqqartortigu. Kikkut tuniniarnerat nunarput, kikkut sorusunnersut, naamik uagut suniarpugut, tassa taanna isummerfissarput pingaarnerpaarpaarpaaq. Soqutaanngivipput Trump suniarnersoq, Mette Frederiksen suniarnersoq, EU suniarnersoq. Uagut suniarnerluta paaseqqaartigu. Tunngaviusumik anguniakkagut tallimat ajornanngitsuaraapput. Naalagaaffinngornissaq. Kalaallit salliutillugit. Oqaatsigut piorsarsimassuserput aallaavigalugu. Uagutsinnut aallaavigaluta sineriapput taamaat peqataatillugu ineriartornermut suliniuteqarpugut. Ataasinnguamilluunniit USA allaqqanngilaq, Danmark allaqqanngilaq, Island allaqqanngilaq, EU allaqqanngilaq, Norge allaqqanngilaq. Sooq? Soqutaannginnamik suli. Oqaatigisaqqitia uagutsinnut aallaavigaluta. Kalaallit salliutillugit. Uagut suniarpugut. Takinerunngilaq. Massakkumullu isumaqatiginninniartaraluartut takusinnaavasi. Inuiannut toqoraaneraarsinnaarlugit. Taakkununnga illersorpaatigut. Naamerluinnaq. Inuiaqatigut nungusarnikuullugit, naartunaveersaatigut ilioraaffigalugit, arnartagut ila qanoq pinikuuaat, meerartagut, isorliunerusortagut, iluareqqusaarlutik allanut, akissaajaatitut isigaluta. Ila, nej, uanga taanna akuersaarsinnaanngilara, kalaallit salliussapput. Qanorluunniit iluarisigaanni, iluarinngitsigaannilu taanna oqariartuutiga, avaqqussinnaanngilara taamatut eqqarsariartaaseqarnera. Sooq? Uagutsinnut salliutinneqarnianngikkutta uagutsinniit, ilutsinniit, kia salliutissagamitigut, danskit salliutinngisaannarpaatigut, Amerikamiut salliutinngisaannarpaatigut, Islandimiut salliutinngisaannarpaatigut. Taakku imminnut salliuttuaannaavipput. Sooruna taava paquminartut kalaallit imminnut salliutinniarpata? Paquminanngilaq. Taamaammat ineriartunngitsooqattaartartugut allat salliutillugit allamiuluannginnissamut aqqanik inissittoortaratta. Tikilluaqqusiisuuvugut tamatta. Inuiattut taamaappoq kalaallit. Nalunngivipparput. Inatsisitigulli suli inuiaajunata. Oqaasiinnarmiippugut suli. Nunarput piginngilarput inatsisitigut. Uummatitigut taamaallaat. Qunuginngivippara oqassallugu una nuna uagut pigaarput. Qunuginngivippara. Kisianni nalunngilara oqarluartaarnerusoq ullumikkut aamma taanna nassuerutigisinnaavara inatsisitigut aatsaat pigilissagatsigu Danmarkimut nalunaareerutta, isumaqatiginninniareerutta, taasititsereerutta, Folketingimilu taanna taasititsineq akueralugu naqissusereerpassuk taamaattussaannartumik inissisimavoq Folketing naameersinnaanngilaq. Naameereerpata, angereerpata, killiffik taanna innuttaasuni. Aatsaat tassani oqarsinnaalissaagut pigilerparput, pigaarput. Naameerpata danskit pigivaat. Takinerunngilaq. Danskit ullumikkut pigivaat, pigissavaat naamigissavagut namminiilivinnissavut. Aamma paquminartortaqanngilaq taanna nassuerutiginissaa tassaniikkaanni. Alianaattoq tamakkuninnga oqalorujuulaarluni soorlu eqqartorneqarnikuunngitsut. Assaa. Qapuppallaarpunga. Unitsittoorsimavara nammineq ingerlasaraluarama takkuttoqarpat apeqqutinik unitsittoorsimagigaana. Apeqquteqanngitsuulaaritsi angummannialaarlanga taava aperisoqarsimasunut. Jens Grimm allappoq illusinissaq eqqarsaatigalugu. Grønlandsbanken pissakinnerusunut itigartitsiuaannarnera iluarsiisariaqaraluaq. Ilumuuipputit aamma pisortaa ippassaq saqqummiiffigigakku, tupalaartorujuit paasigamiuk uagut aningaasalersorniaripput inuit illusisinnaanerat, najugaqarsinnaanerat. Akeqanngitsumik tunniussuerusunnerput sooq aningaasarpassuit annaaginnarniarnermik paasisinnaanngikkaa tupigusuutigisorujuugaa. Uanga tupigusuutiginngilara, tupigusuutigigaa. Oorit aqutsisuutillugit taamaattuassapput. Periarfissaq pissaqarnertullu inuppassuit qanoq, inissikkiartuaarniarpata killermoorsorisakku. Suu, pissakinnerusummi attartuinnavillutik akilersuisuugatta. Ilumuuipputit allap pigisaa illit akilersorujoorpat taassuma ineqarnermut inimut attartuisimanera illit akilersorpat. Ilumuuipputit. Periarfissanik tunitikkaluarutta allagaqarlungalu immersuillungalu. Nammineq ineqalerutta siunissaq oqilisinnaava naatsorsuutaaruttortoq. Tamanna iliuuseqarfigisinnaavisiuk inuppassuit periarfissaat. Tassa taanna taamaammat inissiat tunniukkusukkigut. Aamma assigiinngitsunik allanik periarfissanik peqartoqarpoq. Ilissi kommentarimi massakkut apeqqutaanngitsumik akissutissamik piumaffigaassi. Massakkut YouTubekkut, uanga Facebookikkut, Naleqqap Facebookiani aallakaatitsivunga. Kingorna immiussatut isiginnaarneqarsinnaavoq una. Massakkut kommentarimi piumagussi. Una apeqqut akilaarsinnaagussiuk taaliussaaq qiviassavara. 4 minutsimik kingulliugunarami uanga oqareeruma takkunnissaanut. Inuk sumiugaluaruniluunniit ullumikkut danskisut innuttaassuseqarneq piumasaqaataavoq naalakkersuisooqatigiinnik kalaaliunissaanngitsoq danskisut innuttaassuseqarneq qitiuvoq piumasaqaatinut kisianni inuk oqaannarta kalaaleq qassinik najugaateqarsinnaava? Qassinik illuuteqarsinnaava? Qassinik inissiaateqarsinnaassava? Takorluulaarsiuk taanna apeqqut imatut paasillugu. Ataatsimik najugaqarsinnaatitaaneq pisinnaatitaaffiussava? Marluk, tallimat, 50-it, 200-t, 500-t. Qassinik inuk ataaseq pigisaqarsinnaava? Najugaqartussaatitaassavalu najukkamini? Ima siulleq taanna qassinik ininik angerlarsimaffinnik pigisaqarsinnaassava inuk ataaseq ilissi isumassinni? Uterfigissavakku taava massakkut tusaareerussiuk akigussi 15200 qassiutikkusukkussuinnilluunniit allassinnaavarsi taavalu immaqa aamma killeqanngitsumik. Aamma periarfissaavoq taanna soorunami. Nissiarinnguanngorpallappoq. So, issa. Josef Mortensen allappoq: Qangami eqqaanikuugaluarpat qineqqusaartiniit taanna pigilivinnissaat inissiaq. Nalunngisaqarpunga ukiut 1978-imili inigisani suli inigivaa akilersugaaralugu kakka. Ilumoorsinnaanngilaq taamatut ingerlatsineq. Tassa taanna attartuisa pigilissavaat inissiaatit taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tassa aamma alien sunniinialeqaat nipaajortippoq. Suli ajorpoq, arriilliutit nipaa ajortippoq. 2015-imiuna, halv time qaangiuppoq. Suli. Teriatut nipeqarputit nipaa ajorpoq. Ajunngilaq, torrak aaqqippoq, aaqqippoq. Andreas Geisler kiisa tassuuna killippugut, 2019-iinnarmiippoq. Takkussuupput aajuku akissutisi takusinnaavakka allaffissornerussoq qanoruna annikillisarniarissi. Allaffissorneq annikillisarnissartaa imminermini anguniagaanngilaq. Kisianni aaqqissuusseqqinnissaq uagutsinnut aallaavigaluta anguniagaavoq. Kingunerissavaa allaffissornikillisaaneq. Eqqumiippoq immaqa taamatut taassallugu. Kisianni uani siunertaq imatut taaneqarsinnaavoq. Akileraartarnermut aaqqissuusseqqinneq qiviaraanni pappiararsornerujorujussuaq aallartinneqaqqippoq annertunerusoq. Ineqarnermut sooruna pisortat tassaniittut. Ineqarnermut aamma immaqa taava uteqqilaassavara isumaqannginniassapput sanngiinnerusortagut utoqqartagut soqutiginngikkigut naamik sanngiinnerusortagut ikiortariallit utoqqartagut ilaalu ilanngullugit taakku pilersugassaragut pisortaniit. Taavalu aporfiujunnaassaaq, kiamuna inissiaata kommunit, selvstyrip, naamik. Taanna kommuninut puupassaarussuaq ullumikkut piusoq atorunnaassaaq, aaqqiissaagut uatsinnut aallaavigaluta, massakkut ineqarnermut pisortaqarfiit taangajuppakka, suliffeqarfiit assigiinngitsorpassuupput pisortat pigisaat. Nej. Taamatut ingerlatsisinnaanngilagut. Nammineerisamik kalaallit aningaasaqalernissaat banki siunertaraarsi. Grønlandsbanki immikkoortiterisoq nunaqavissunik misiliigereerakku neriuppunga nammineerisamik aningaaseriveqalissasugut sukkanerpaamik. Aap, tassa kalaallit tamakkiisumik imaluunniit amerlanerussuteqartumik bankeqarnissaat siunnersuutiginikuuarput, allat piumanngilaat kisianni unitsinngilarput, puiunngilarput. Ja, aatsaannaq allaffissornermut tunngavoq una, Juulunnguaq apeqqutiginiagaa. Saniatigooruugu amermik tunisisinnaalernissaat sulissutigerusuppisiuk? Aqqa, una apeqqut pingaalaartorujuuvoq apeqqutigisat. Tassa massakkut puisit amiinik tuniniaasarnissaq unitsikkiartorneqarpoq. Imatut paasillugu, inuiaat kalaallit nunap inoqqaavinik kingoqqisuunit aallaaveqartut, paasiartoramikkit massakkut EU-kommissionimiippoq, kalaaliussuserput, nunap inoqqaajussuserput, uppernarsineqarumanngimmat nunatsinni inuit, tassa inuit, taaguut taanna, nunatsinni atorneqarumanngimmat, immikkut pisinnaatitaaffipput EU-mut niuernissaq puisit amiinik annaanialerparput. Tassa taanna massakkut sulissutigineqarpoq. Kinaassuseqannginnatta, nunap inoqqaavinik akerliunerujussuaq, partiini allani takusarput, nanginneqartoq, oqarluartaarutigineqallattaasoq, kisianni timitalerneqarusunngitsoq inatsisitigut, pisuulluni, puisit amiinik aamma piniartut, tunisisarunnaarnissaat tassa Inuit Ataqatigiit suleqatigigallaratsigillu tassa akeqqersimaarfigisaat annertuumik soqutigivallaanngisaallu killiffigivarput. Sanaartorniarluni nunaminertamik qinnuteqartarneq ajornannginnerulersinneqarsinnaanerluni. Aap, Massakkut kommunip planinik piumasaqartarneq. Danmarkimisut suleriuseq eqqunneqarnikuuneq avaqquttariaqarparput, allanngortariaqarparput. Nunarujussuaq sanaartorfioqqusaanngitsorpassuit. Tassa taanna qaangissavarput ilumoorputit. Naleraq qinigaalluartussatut ilimagilluinnarpara. Piili illit naalakkersuisutut siulittaasuatut qinigaassaguit illit qanoq isumaqarpit? Aappillernaveersaalaarpunga Hansi. Qiiaammerpunga. Aatsaat taamatut aperineqarpunga liverninni imatut misigalunga qinersilivippugut susoqassava. Naluvillugu innuttaasut allannguerusunnersut, sorusunnersut, kisianni qineqqusaarpugut isumalluarluta politikki aallaavigalugu. Kisianni neriorsuutigisinnaasara unaavoq. Naleraq amerlanerussuteqartuussappat partiini, amerlanerpaani qinigaatitaqartuussappat, aap, siunnerfigissavarput Naleraq siuttunngussasoq soorunami. Akisussaaffillu taanna kivissavarput allatut ullumikkutut ingerlatsinermik takutitsilluta. Imatut paasillugu oqarluartaarutit atorlugit uagut ataatsimoortitsinianngilagut. Kisianni anguniagaqavissortutut uagut taava siuttuussaagut. Periarfissillugit aamma partiit allat allannguinissamut peqataanissaannut. Neriorsuullu taanna ilaleqqissinnaavara taassallugu. Maannakkut kingullermik naalakkersuisooqataagatta 2021 naalakkersuisunngortitsigatta, siulittaasunngortitsigatta kissaatiginikuusarput tassaasimavoq uatsinnut aallaavigaluta. Suleriuseq allanngortigu Inatsisartuni naalakkersuisunilu. Ullumikkut naalakkersuisut sapaatip akunneranut ataasiarlutik naapittarput sulisinnaanngivissorlutik inissinnikuullutik qangali suleriuseq taanna pillugu. Uagut kissaatigaarput naalakkersuisut ataasiakkaat akisussaaffitsik paaralugu ingerlatsisalissasut taakkulu ataasiakkaarlutik partiinik tunuliaquteqarnissartik ujartorlugu sulisassasut. Ataqatigiissaarneqassaaq aap naalakkersuisut siulittaasuanit. Massakkut aqutsisinnaannginnerup kinguneranik suli taanna tikinnikuunngilarpulluunniit aali neriorsuutaasoq, neriorsuuterpassuarnimmi tunineqarpugut 21-mi. Taamaammat uanga neriorsuutiga uaniippoq. Naalakkersuisut siulittaasuatut uanga qinerneqassaguma suleriuseq allanngussasoq naalakkersuisuni qularutigineqassanngilaq. Kiffaanngissuseqartitsineq annertunerusoq piussaaq naalakkersuisuni. Inatsisartuni aamma neriuutigissavara Inatsisartut siulittaasunngortitsissagutta taassuma partiit tamarmik suleqatigalugit suleriuseq sukkanerpaamik allanngorneqarnissaa. Sooq tamatsinnut iluaqutaassagami. Naalakkersuisut ajugaanngippata soorlu massakkut qinigaaffik-naasoq innuttaasut ajorsartillugit killiffeqassagatta kukkusaqattaarnerit kingunerisaanik tusarnaarsinnaanngissuseqarnerup kingunerisaanik. Uanga taanna tikikkusunngilara. Taamaammat tamaviaartarpunga angaasussiaananga naalakkersuisuuguma Inatsisartuuguma kikkut tamavimmik allannguerusunngitsut anniaatigisartagaanni qaqilertuisarpunga aamma taamaassaanga naalakkersuisut siulittaasunngortinneqassagaluaruma. Kisianni ataqqissavakka soorunami akisussaaffik allaanerugami naalakkersuisut siulittaasuatut Inatsisartuuinnarnertuut imaluunniit partiimi siuttutut. Taamaammat aamma taagiga avammut akerassarsiortariaqanngilagut, nunatta iluani akerassarsiortariaqanngilagut, tamatta ajugaassagatta naalakkersuisut ajugaassappata. Taanna uanga angorusooqqaara pimooruppara taannartaa. Aamma qanorluunniit Inuit Ataqatigiit oqarusunngitsigippata una uanga taanikuuara Mutsimut. Naalakkersuisut siulittaasuat tamakkiisumik taperserpara partiiqatiginngikkaluarlugu. Naalakkersuisut siulittaasuat ajugaappat tamatta ajugaassagatta. Isertuunnikuunngivippara taamatut oqarnikuullunga pimoorullugulu. Tamaviaavillunga tassani ikioqataanikuuvunga. Tamaviaarneq, angaasussiaannginneq, assigiinngitsunik marlunnik paasineqartarnera nalunngivippara. Kisianni angaasussiaanngilanga taamaakkaluartoq tamaviaarlunga uanga tapersersueqataanikuugaluarpunga neriullunga pimoorunneqartut uagutsinnut neriorsuutit. Oqaluttuarisaaneq kingumut qiviaannarneqarsinnaavoq qanoq ingerlaarnersoq. Naleraq politikkertarpoq, torrak, qujanarsuaq. Qanga allatat, sumimmaa takusarpaat. 22.24. Iq, halv timemi kingulliuvugut aasiit. 2019 malinnaaffigisalerpakkit nuannertaqaaq malinnaatinneqarluni qujanaq Piili. Illillu, Uvi. Ilaasortatit tamaasa qinigassanngortikkigit. Ilaasortatit tamaasa qinigassanngortikkigit. Immaqa tikkitit. Tassa, ilai aamma naameerpagut. Imatut paasillugu, kiffaanngissuseq aallaavigalugu qinnuiginikuuvugut sassarusuttut kamillartungaana. Sassarusuttut sassassasut. Uagut killilersuinngilagut. Pisinnaatitaaffik tassaniippoq. Inuiaat akunnerminni qinersinnaavaat kikkulluunniit siuttuutikkusutatik. Naleqqami uanga taanna aalajangigassarinngilara kikkut sassassanersut. 62-imut pinermi sinneraanni nalilersugassaqarnikuuvoq. Aap. Kisianni sanilliukkukku kingullermik 30-nikuuvugut. Marloriaat sinnerlugu inissippugut sassartunik. Uanga tanngassimaarutigeqaara qasserpassuit massakkut sassarumammata peqataarusummata allannguinissagut. Uanga taanna assut siulittaasutut qamuuna attortissutigalugu eqqaasarpara. Tatigineqaratta. Taamaammat imaannaanngitsorujussuaq, taamaappoq. Rasmus Jarlov-una allaqqissimasoraasiit apuunneqartoq. Siorasaarput aasiit ajunngilaq. Tikissoq qujanarsuaq Jensi, apuussarnut. Taava Lazarus Willumsen allappoq allamiunianngilagut kalaaliuniarpugut qanoq paasillugu. Nalunngilarput kalaaliunngilagut ullumikkut. Partiit anginerit marluk nammineq misigisoqooq kalaaliuvoq. Taakku itisilaarsinnaavigit? Aammalu nunanut allanut politikkersaq qanoq ippa? Amerlasuut pasinnginnamikku. Nå ja, torrak qujanarsuaq. Ullumikkut, imatut paasineqassaaq. Namminiussuseqarniarutta, kalaallisut innuttaassuseqarniarutta, tassa inuiattut naqissusiineq annerpaaq namminiussuseqarluta. Ullumikkut danskisut innuttaassuseqarpugut tamavitta. Taamaammat inatsisitigut, tassami inatsisitigut sulisarpugut, Inatsisartunut qineqqusaartugut, partiinukua Inatsisartuniittut taanna paasisinnaarpasinngikkaat, inatsisit aallaaviginngikkutsigit suna aallaavigissagatsigu taava. Taamaammat inatsisitigut danskisut innuttaassuseqarpugut. Taanna KNR-imi aamma paasineqariasaarpoq. Folketingimi paaseriasaarpaat, kina kalaaliunersoq aamma inissittariaqalerpoq. Aaqqiiniarutta meeqqani arsaarinnittarnermut tunngatillugu. Qaatuaqisoqarpoq. Kisianni tamakkiisumik paasissutissiissutigineqanngilaq. Allamiuluarnermiinnginnami. Uagutsinneri suniarpugut. Pingaaruteqarpoq taassallugu. Kinaassuseq taanna. Kikkulluunniit oqaannarsinnaanngillat uanga taannaavunga. Uanga misigivunga kalaaliullunga. Takorloorsiuk USA-p præsidentia aqagu oqarpat uanga kalaaliuvunga, kalaallisut misigivunga. Kalaalinngussava? Nunatsinni siuttunngussava? Amerikamiut 100.000-it Kalaallit Nunaaliariarlutik oqarunik uagut kalaallisut misigivugut, kalaaliuvugut, taasiartorniarpugut, præsidentissatsinni maani nunami taasiniarpugut. Taamaasiorsinnaassappat? Soorunami ilaa naamik. Danskisut innuttaassuseq ullumikkut aallaaviuvoq taasisarnitsinnut Inatsisartunut aammalu namminiilivinnissamut. Taamaammat una kalaaliunnginnerput aallaaveqarpoq inatsisiniit. Inatsisit tamaavimmik naamik CPR-normutaqarami takutinnialeraluarikkakkua uannut allaqqasut tamaavimmik innuttaassuseq dansk. Danmark. Aap, erfalasuaraannguamik peqartarpoq allaqqalluni qulaani Kalaallit Nunaat passimi. Isumaqanngilaq kalaaliusutit. Najugaqarfigut aallaaviusoq tassani. Soorlu bopælsattest, sumi najugaqarpit. Taamaammat una inatsisitigut tassa paatsoorneqartartoq, uivissutigineqartartoq, oqaraangatta aamma kalaaliunngilagut. Aamma oqarsinnaavunga, mikrofoni qamikkaangata, Assiliiviit qamikkaangata. Aamma nassuerutigisarpaat nalunagu, aap. Nalunngilarput inatsisitigut kinaassuseqanngitsugut, kalaaliunngitsugut. Misigissutsinukua kisianni aamma inunniittut eqqaamasariaqarigut. Naamik, paasisussaagigunukua, eqqaamasussaanngikkaluarlugu, paasisussaavarput misigissusaat. Taamaammat paasigutsigu aamma iliuuseqarfigissavarput inatsisitigut kalaaliunissaq taanna naqissusernissaanik pisussaaffeqalissaagut. Tassa. Nunanut allanut politikki ajornanngitsuaraarnaralaagivoq. Nunanut allanut politikki tassaavoq niuernermut politikki. Allamik naamik. Illersornissamut politikkimut pulajartornikuuvugut ukiuni kingullerni taanna avaqqussinnaanngivippara nassuerutiginissaa uanga, sorsuffiunnginnissaq nunarput aamma sakkulersorfiunnginnissaq nunarput kissaatigisorujussuuara. Taamaammat danskit sakkutuui anisikkusunnikooqaakka sivisuumik taarserlugillu uagut nammineq pigisatsinnik nakkutilliisunik. Taava qanormi aningaasaliissagatsigu, allat akilerumavaat danskit. Siunnersuutigereernikuuaat 2016-imiunngikkuni 14-imi. Qaa kalaallit namminneq nakkutilliisalersinniarsigit taakku nunartik nalunngilaat. Maaniuna taamaallaat politikerit tassunga killinneq ajuleqqasut. Taamaammat, nunanut allanut politikki tassaavoq niuernermut politikki oqilisaaniarluta nunatsinni. Lars Petersen, A. Petersen allappoq isorliunerusuni, illuliortarneq siuarsaqqinnissaq qanoq takorloorpisiuk. Tassa atukkiisinnaaneq qitiusumik 100 procentimik attartuititsinnaalluta ukiut 20-nut akilersugassat illit pigisassat siullertut. Tulliatut nunaminertamik pisinnaaneq kommuni taamatorsuaq oqartussaasariaqanngilaq, aaqqissuusseqqittariaqarparput sumiiffiit aallaavigalugit qanoq ajornannginnerusumik sanaartortarsinnaassanersoq inuit. Apeqqutiginikuusara qassinik illuliassaateqassanersugut taanna siulliukkusuppara. Aajuku assigiinngitsut allaaserineqarput. Karl Kuitsi, 1500-nik inissiaateqarsinnaanissaa inukataaseq, eqqarsaatigivaa Amorsip killeqartariaqanngilaq, ataaseq killeqanngitsoq max tre killeqanngilaq, Christina Silassen to killeqartariaqanngilaq, tassa torrak, ataani en taava oriutilissuit inangiissanngillat kalaalerpassuit inangerlugit. En aamma tassa amerlanerit uani, akissutiminni, taakkartugaat uaniippasikkami. Inuk ataaseq ima ilaqutariit ataatsimik najugасsaminnik pigisaqarsinnaanerat taava oriutilissuit inangiissanngillat kalaalerpassuit inangerlugit. Sineriammi angalagama arlalippassuit taamatut aamma oqariartuuteqarput. Taava ilaa oqartaramik taama qanoq ineriartortorissagamik kinami sanaartussagami. Pikkorinngiffigisarput tassaavoq suleqatissanik ujarlerneq ilutsinni. Paquminarnikuugami sivisuumik, allat isumagissavaat tassunga inissittoortarnikuugata sivisuallaarujussuarmik pisortat imaluunniit oriutilissuit una isumagissavaat. Taava attartuerujussaanga inisimasuullunga kingornutsissinnaanagulu una attartugara. Pigilernaviarnagulu matuersaasersorfik imaluunniit arlaannaalluunniit igalaaq pigilernaviarnagu qimalerukku. Akerlianik qimannialerukku akiligassaqalissaanga nutarteqqinnissaanut ilaalu ilanngullugit. Kisianni qiviaraanni iluaqutitaarpoq ataasiinnaassappat, marluussappat, tallimaassappat killeqassanngippata. Tamarmik iluaqutitaarput. Ajornartorsiorput uaniippoq. Taava amerlatsikkiartornerit ilutigalugit najugaqartussaatitaassanngillaat. Najugaqartussaatitaanngippata sunaana taava taperseripput. Taava ullumikkutut pissaagut suna tamaat akitsoraluttuinnavittoq. Ineqarneq akitsoriartuinnavissaaq taanna ingerlatiinnarutsigu. Taava qanoq anigorsinnaavarput. Ima qulakkeeqqaartariaqarparput pisortat akitsorsaaqataassanngitsut ineqarnermut. Taamaammat uagut ujartugarput tassaavoq pisortat inaataanni najugallit qanortuuna aaqqiivigitigit. Akerlianik aamma soorunami namminersortut sanaartornikuusaannik arsaartornianngilagut oqaannarluta, sanaareerpatit illit akiitsuit pigalugit uagut tigussavarput. Taamaasiornavianngilagut, taamaasiussagut ekspropriationimik taaneqartarami. Taannalu soorunami taarsiivigineqassapput taamatut pisoqassagaluarpat. Kisiannili ujartugassatta ilagivaat soorunami qanoq qulakkeersinnaavugut nunaqavissut inissaqarnissaat, qanorlu qulakkiissavarput takornariassat aamma najugassaqarnissaat. Kisianni taava kina pingaarnerulissava, takornariaq imaluunniit nunaqavissoq. Hoteliussanngillat takornariassat inissiaatissaat. Imaluunniit qanoq. Ila ajunngitsortaqarlunilu aporfissaqarpoq tamarmik. Kisianni eqqarsaatigisassaavoq qassiniguna inissiaatinik peqarniartugut taamaasinermut. Kiisa ukua noqissinnaajunnaarpunga, atuarninni apeqqutinik imaattumik angussalaarpunga. Summa killittunga, sangatak. Ilumoorputit Nielsen, aalisarnermut inatsit naleqqussagassaasoq. Una oqariartuutigisat isumaqatigilluinnarpara. Ukiut aalisartuunissamut aaqqinneqarsimasut ajorput. Uanga uppernarsassuara 15-inik 70-inut aalisartuunissaq ammaanniarisiuk ajunngilaq ajoquteqanngilaq. Tassa. Meeqqanik arsaarinnittarneq tassa taanna kinaassutsimiinnikoq imaattuassua. Erik allattoq, ippassaq qineqqusaarnissinni Amerikap ataani Free Association rusunnikuusimasat eqqaasinnaaviuk Island Norgelu. Tassa imaakkami Free Association isumaqaannarami illit naleqartitatit aallaavigalugit kikkut suleqatigerusuppigit. Nunasiaateqarsimasut nalinginnaasumik suleqatigineqartarput namminiilivinnissami. Tassa isumaqarpoq pigineqarunnaarluta nammineq nunarput pigalugu, kalaallisut innuttaassuseqarluta, kisianni allanik suleqateqarluta, taperserneqarluta, aningaasatigut, allaffissornikkut, arlaatigut. Tassanilu periarfissat ilagivaat Norge, Islandilu aamma ujartuiffiginissaat Danmarkiinnaanngitsoq. Danmarkilu ataatsimoorfeqanngivissoratta. Nerisatigut, piorsarsimassutsitigut, suna tamaviat qiviarukku, assigiissuteqanngivippugut. Islandermiut panertutortarput, aalisartortarput, aalisartuupput, oqanngippunga naa, piniartuugunanngillat. Kisianni uatsinnut eqqaanarnerusunik atugarisitaqarput. Aamma Norge taamaapput. Taamaammat isumassarsiorfigisaqattaarnikuuvugut aamma aalisarnermut inatsimmi nalimmassaanissamut, taamaammat taakku ujartornikuuvugut qanoq uku aamma taakku suleqatigisinnaassagigut, imaanngilaq aperiartorigut suleqatigissavitigut, nunarput pisiarissavisiuk, aamma USA-mi taamaannikuunngilagut. Ujartorparput ilutsinni kikkut suleqatigerusuppagut. Free Association tassa isumaa free kiffaanngissuseqarluni suleqateqarneq. Utoqqatserpunga, ullormiit ullormut uagut unitsissinnaasarput isumaqatigiissut taakkuunngitsoq. Uunga ikiorniarluta tamakku atorneqartartut nunasiaataasimasut naalagaaffinngornissaannut aqqutissiuullugit. Taamaammat eqqartukkakka uninnaajorput, ukununnga pitukkusuppunga, ukununnga, naa, naa. Sorliit uatsinnut iluaqutissartaqarnerpaappat tassa ujartortagara tamatigut. Qanoq kalaallit iluaqusersinnaavagut. Taakkua ataani naalagaaffinngornissaq. Ataaniunngilaq. Free Association imatut isigissavat, ullumikkut Danmarki aana pigivaatigut uagut ataaniippugut. Piginngilarput nunarput innuttaassuseqanngilagut. Free Association taava kipitippat aana naalagaaffik alla, aana uagut naalagaaffipput. Naligiittut. Naligeeqqissaarput. Allaqqanngilaq kina ooriuteqarnerua, kina sakkutooqarnerua, kina inerisimanerua, naamik, naalagaaffiit marluk suleqatigiittut assammillutik. Aappaata nunasiaataasimasut ipaqarsinnaasaa qaqugumulluunniit. Tassa isumaa Free Association. Allat ataaniunngitsoq kisianni uagut namminiussuseqarluta nunarsuarmi naalagaaffiit peqatigiiffinni ilaasortanngorluta naalagaaffittut nunatut namminerisatut naalagaaffiuneq. Associationertaa suleqatiginninneruinnaavoq allamik naamik. Pigineqarnerunngilaq. Peter Jensen, Siuttunngoruit saqqarmiortaassaagut. Siuttuunga Naleqqami saqqarmiussannik ujarlertariaqarunarpunga. Maani soqanngilanga sangatak. Nipitittartagaasinninnga peqartugut massakkut eqqariasaaraluarlugit takutinniarlugit. Nå, nuannersunnguulaarlugu taamaasiniaraluartunga. Peter Barsilaisen allappoq: Massakkut partiit sinneri uani aappimik qanillattorpasileramikku. Assa. 21 qeqqusaarpugut. Taamani Hans Enoksen siulittaasuusoq nalunngilara. Inuit Ataqatigiit suleqatigiilerpagut, suliaq siulleq tassaavoq uranimut oqanngikkaluarluni kisianni qinngornerit ulorianartut 100 ppm-imut inissinnissaat inatsisiliorneqarpoq. Naleqqamik akuerineqarpoq. Uran naamik qineqqusaarutiginngilarput. Uagut qineqqusaarutiginngivipparput oqassaluta uran naamik. Naamik, taanna oqaaseq tassaagami qinngornerit ulorianartut taava killilersorneqarput. Sooruna? Uagut tungatsinniit sangujoraarnata aamma taamani oqaatigaarput. Uagut nunatsinnut iluaqutissamik nassaarniarutta. Nunap inui ajoqusernagit piliassaavoq. Pinngortitaq ajoqusernagit piliassaavoq. Aatsaallu uagut tamakkiisumik pissarsiaqassagutta akuerisinnaavarput. Uranimut angertuunngilagut. Kisianni ersarittorujorujuuvoq massakkut killiffigineqartoq. Ni-mi 13-imut taamani Inuit Ataqatigiit angerpaat uranisiornissamut ujartuinissaq. Uran oqaaseq atorlugu. Taava massakkut inatsisiliorput unitsinniarlugu taanna akuersissutiginikuusartik. Ajunngilaq. Ajortussaartinngilara. Taavalu uagut anisitaagatta Inuit Ataqatigiit mumeqqipput oqarlutik: Allanngussappat taanna innuttaasunik taasititsilaaginnarumaarpugut. Uagut imaalluta. Soormiuna taava ulapputigigissi naameernissaq uagut suleqatigaluta? Uagut ajorinngivikkatsigu naameernissaa, unitsinnissaa, nunap inuinut ajoqutaallunilu pinngortitamut ajoqutaanissaa, taavalu nunatsinni aningaasat affai Danmarkimut aniasussanngorlugit aaqqiineq uagut isumaqatiginnginnatsigu. Sooq taama mumeqqippisi? Taava allatut ajornaqimmat tusaaneqarumannginnatta inatsisissami siunnersuummi uanga qaqitsigaluarpunga. Tassa tusarniaavunga uran naamik SIK susassaqartoq tamaavimmik isumaqatigisaat tapersigaat oqarama politikkikkut sangujoraarnersuaq sualummik Inuit Ataqatigiit takutitaa taamatut naammaleqqaaq. Innuttaasut taava taasitinneqarniarlik. Tamarmik oqarput torrak kiisami politikerit qineqqusaarutigiunnaarlugu uran aap, uran naamik puiulaartigu innuttaasut qanoq isumaqarput. Taanna qaqikkakku partiit taakku siuttuusut marluk naak qaqinneqassanngilaq. Tassa. Kivivoq. Massakkut qineqqusaarutaaqqippoq uran naameerparput. Soormi ammaappisiuk uani qinigaaffimmi innuttaasut taasitinneqarpata ajorinagit uranisiortitsinissarsi? Uanga tupigilluinnarpara taanna sangujoraarnersuaq paasisinnaavara aatsisassarsioqatigiiffiit nalornippata Naleraq una sumiittoq, IA una sumiittoq, Siumut sumiippoq, soqutaanngilaq partiit sumiippata qineqqusaarutissaasussaanngikkaluarpoq nunap inuinut ajoqutaassappat nunap inui soorunami sumiiffimmi tusarneqartussaapput. Taamaammat taanna uagut ersarissumik qineqqusaarutigeqqipparput uagut qitiusumik sangujoraarunnaarluta politikerit. Uatsinnut ilannguppunga imatut paasillugu. Allanut tikkuartuutitut tigutikkusunnginnakku. Politikerit suniarnersut puigorniartigu sumiiffimmi sumiiffimmut aamma ilanngunneqartariaqarput. Uanga oqarnavianngilanga massakkut Sisimiuni najugaqarlunga Aasiaat qeqqani nassaarput suugaluarnerpamik aqqusineq tamaat piiariarlugu, aatsisassarsiorniarlugu tassani uanga taakani najugaqannginnama soqutiginngilara. Taamatut uanga inissinnavianngivippunga. Taamaammat ilumuipputit, qanillattuinerat tassaagunarami nalugamikku innuttaasut sumiippat iluaqqusaarnerinnaasit. Ja. Riku allappoq. USA maaneereerpoq. Sunaana ernumassut. Invadernavianngilluinnarpaatigut illersortitta. Aamma Trump utoqqaavoq Peeqqittussaallunilu. Qujuullunga illalaarlunga taanna taava ilumoorami, Rico pallataa ilumoorpoq. Ilaasani immaqa puigulaartaraat naassaanngitsumik taakaniinnavianngilaq. Suna paarlatsigissavaa, soqutaavaa, uununa suniartugut. Uagut kalaallit suniarpugut. Tassa taanna ernumassutigisassarput. Inuiaat kalaaliuniarutta, namminiussuserput atorniarutsigu, namminiilivinnissamut periarfissaq atorniarutsigu, atortigu. Kisianni utoqqatsissuterpassuit, salloqittaaruterpassuit atorunnaalaartigit una aaqqeqqaarlugu, sukkassuseq assigiinngitsoruna naamerluinnaq. Namminersornermut inatsit malillugu aqqutit marluinnaapput. Ersarissumik taava uteqqissavara, namminersornermut inatsit malillugu aqqutit marluinnaapput. Folkeret qiviarukku periarfissat marluinnaapput. Aappi naamiluunniit. Namminiilivinniarpugut, aappi naamiluunniit. Angerutta inuiaqatigiittut oqarluta Naleraq qinerparput. Naleraq 16-inik Inatsisartuni ilaasortaatitaqalerpoq, isumaqatiginninniaritsi. Taava nunatta avataaniit takussavaat, aap, taamaaserusupput. Taava paasissavarput qanoq. Aatsaat tassani takkutissaaq, sioqqutsisumik taanna nuisinneqarsinnaannginnami. Taava assersuut atussagukku Palaumiittoq ukiut 15-ikkuutaarlugit bloktilskudeqarput. Qanorsuaq aningaasarsiorusukkunik, qanorsuaq ineriartortitserusukkunik, kisianni qulakkeerniarlugu atugassaarititaat ajornerulissanngitsut ukiut 15-ikkuutaarlugit aningaasanik pisarput. 15-ikkuutaarlugit kisianni isumaqatigiissutit nutarterneqartarput ukiut 25 utoqqatserpunga 25 nuunnikuugunarput. 15-it. Illersornissamullu isumaqatigiissuteqarlutik ukiunut 50-inut. Massakkut takuarput ukiunut 15-inut isumaqatigiissuteqaraluarlutik silaannap pissusaata allanngoriartornera ilutigisaanik immikkuullarissumik qaffaaffigineqarput ikiorserniarlugit. Tassa imaappoq imminerneqarneq ajorput namminiilivinniartut nunasiaataasimasut. Siorasaarutaasoruna taanna danskinit ukiorparparujorujussuarni. Aatsaat apuunneqartarmat tassa taanna Rasmus Jarlov oqarpoq naamerluinnaq taperneqarnavianngillat namminiilivinniartut tassa qimagunniarlutik. Statsministeri allatut oqareerpoq. Lars Løkke aamma taamatut oqaraluarami naamik ukiut sisamat bla bla bla. Ajunngilaq. Pilersaaruteqarpunga bloktilskudeqarlunga, bloktilskudeqarnanga qanoq aqqutissiuisinnaanerlunga. Uanga. Suugami. Massakkut taagukku nalunngilarsi tamassi qallunaat atornerlussavaat, uatsinnut sakkutut atorniarsarissavaat. Taamaammat isumaqatiginninniarnerit kingunissai qanoq inerneqarnersut tassa taanna Inatsisartuni aatsaat saqqummiunneqartussaq. Taamaammat namminersornermut inatsimmi periarfissat marluinnaapput. Inuiattut pisinnaatitaaffissi namminiilivinnissamut atorniarpisiuk aappi naamiluunniit. Nalornissutigisasi tamarmik ullumikkut bloktilskud, napparsimmaveqarneq, ilinniartitaaneq, bla, bla, bla. Siorasaarutit tamarmik tigusinnaavasi taakku aatsaat isumaqatiginninniarnermi inissivinneqartussaapput. Allaat imatut taasinnaavara. Takorluulaarsiuk. Aqagu. Taasereerutta isumaqatiginninniariartulerpugut, inissereernikuuvugut Naalakkersuisut, partiit tamarmik peqataapput Naalakkersuisunut, oqarput Pele isumaqatiginninniariartorit. Uanga Miitimukarpunga, Miitilu oqarfigivaanga, umaannguara sianiippallaarnak. Suleqatigeqarnavianngilasi, kipitissavagut aqqutit tamarmik Kalaallit Nunaannut soqutiginngilatsigit piginngikkutsigit. Sangatak itigarpunga. Island kasuttorfigivakka. Ukorsiinnguina, ilissi suleqatigisinnaavassi. Naamerluinnaq uagut suleqatiginianngilatsigit Islandermiut aamma oqarput. Norskinut. EU-mut. Sumut tamaanga kasuttorpunga. USA-mut. Tamarmik itigartikkuninga. Ikiorneqarnianngilasi kisivivissi mattutissavatsigit allanit ikiorneqarusunnasi. Taanna pissagaluarpat uanga siullerpaallunga unneqqarinnerpaallungalu Kalaallit Nunaanni taava utissagaluarpunga innuttaasunullu nalunaarutigalugu ukorsiinnguina utoqqatserpunga suleqatigineqarumanngilagut namminiilivinnissaq aqqutissiuussinnaanngilarput massakkut. Puigorniartigu. Kannguginngivippara taanna taanissaa tassunga killissagaluarutta. Kisianni kanngugisara Tassaavoq tusarnaarlugit massakkut partiit allat. Sukkassuseruna, imatut assigiinngitsumik imaattoripput. Allatukanneruna takorlooripput. Kinguarsaatit. Ilaat oqarput, Inuit Ataqatigiinniit KNR-imi takugussiuk, uagut toqoreerutta taanna suliarineqarumaarpoq. Naamik. Taava annaariissavarput. Ukiut 50-inngorparput hjemmestøtteqalerattali. Tassani qularinngivippaat ukiut 50-inngortorsiorlugit oqarumaartut korsinnguinaat periarfissereernikuugatsigit atorumanngilarsi puigorniarsiuk. Piumanngilasi. Tassa taanna uanga ernumassutigisara tikilingarput. Ajoraluartumik. Poortornianngivippara, kusassarnianngivippara. Aamma oqaatigissagakku ataqqilluinnarpara piumanngippata inuit. Ernumallutik pippata aallaaveqarnerat paasilluarsinnaavara. Ukiut qassit nangaasaarneqarnikuupput kalaallit. Saperpusi, saperpusi, taamaassinnaanngilagut, taamaattoqanngilaq. Aap, soorunami kalaaleqatitsinnit taamatut oqarfigitittuarluta. Namminersornermullu inatsit atuarsimanngikkaluarlugu asuli oqarluartaarlutik, oqariartuuteqarpata. Kalaaliuarnermik aallaaveqanngikkaluarpalluunniit namminiilivitsitserusunnginnerat upperilertoortaratsigit. Taamaammat paasilluinnarsinnaavara nangaassutit. Taamaammat uanga ersarissumik oqariartuutigeqqikkiga ukioq manna. Massakkut qineqqusaarpugut ullut tallimaannanngorput. Ilutsinni akeqqersimaarfissatsinnik ujarlerata. Avataaniit akerassarsiorata uagut suniarnersugut aalajangertigut. Sorusuppugut. Ilissi sorusuppisi. Namminiilivikkusukkaanni, namminiilivikkusunngikkaanni, periarfissat taakku marluinnaapput. Qaquguunngitsoq, ilaanngivipput apeqqummi. Namminiilivikkusuppisi, aappi naamiluunniit. Angerussi, taava uagut suliassaqalissaagut. Tassa pissaaneq tassani tunniunneqartarpoq. Nalunngilara ukua ilai, oqartartut, innuttaasunut suliassaat, innuttaasunut peqatigalugit suliassaq, naamik, akisussaaffiguna uagutsinnut tunniuttaraat, innuttaasut peqataajumaarput, Inatsisartuni oqallisigilerutsigu suliarput, innuttaasullu taasissutigilerpassuk suliarput. Tassani peqataassapput, malinnaassapput, kisianni uagut aallarniassagaarput, takutitassagaarput qanoq. Taamaannianngikkutta sooq qinersisarpugut. Qaporujoortoorpunga aasiit. Sumittoruna. Uuminngali. Apeqqummi ujarlilaassaanga. Alianaattoq. Tassa uanga aamma taanna ernumassutiga. Ersisaarutit tusaagaaramikkit naalagaaffinngornissarput. Piviusunngunngitsoortinneqaqinammat qaqugorsuarmullu nunasiaataajualerluta. Aamma tassa unneqqaallunga taassavara. Uanga Trumpi soqutiginngilara, ernumassutiginngilara. Soqutaanngilaq qanoq eqqarsarnersoq, soqutaanngilaq sorusunnersoq. Uunun uagut suniarpugut. Neriuppunga taanna paasinartoq oqariartuutiga. Taamaammat aamma ullumikkut ernumasaaraluni oqariartuutaasut, Qanoruumi akeqqersimaartorujuulluni nunallanut, imaatsilaarigit assaa aali imminut sanilliuttoq nunanut allanut naalakkersuisuussagaluaruni. Kia nunanut allanut naalakkersuisunngortissaamiut taamatut akeqqersimaarluni pissusilik. Aap, partiit allat aamma taamatut akeqqersimaarlutik tukkormiut sualummik oqariartuuteqaqattaarput. Taava qanorlu nunanut allanut naalakkersuisuussagamik sorsuffissamik pilersitsiniarsarisut, aporaaffissamik pilersitsiniarsarisut, mattutsinneqarusuttut nunanut allaniit. Ilaa eqqumiilaarami taanna tassunga killissappat. Soorluna taanna oqariartuut inituallaartoq. Nunatsinni aaqqitassat inuuniarnerup akisunerujussua, angallannerup akisunerujussua, innuttaasut atugaasa pitsaannginnerat inituninngortilaarsigit. Ilumoorputit. Utoqqatserpunga aatsaannguaq aamma tassa, una 22.36 allataammat. Aissa! Naa! En time matuma siorna. Nalunaaqutaq ajunngikkaluarpaa. Naa, ingerlanngitsoorsimasoraasiinun. Ukorsiinnguina, sukkutorunnaarniarlugu takuarnikki qujan. Ilumoorputit. Imertornikuullunga ullumikkut assut, peqqippallaarnikuunngikkaluarama imertoqattaalaarama aaqqikkiartortorujuuvoq taama qattutilaarlugu Pepsi Maxitortunga kisianni ukua sukujuit illigiummerakkit unnuaannarmi livelaarusullunga. Immaqa misussaq unitsinnagu. Angummanniarsarilanga imatut massakkut malinnaavoq massakkut nikittarpoq allakkaangassi. Utoqqatserujorujussuarpunga allataqarsimagussi pingaartorujuttut misigisarsi siusinnerusukkut angummaffigisinnaanerpasinngilakka. Qupperneq qassiuneq massakkut 250 missaaniippusi malinnaasut taamaammat apeqqutisi takkussuutileraangat sukkavallaalaartarunarami, killiffik. Yes. Oh, una namsut. Ai, naamik. Nej. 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 Otto M. Larsen, utoqqatserpunga scrollerniarlunga blokerertoorpakkit. Piaarinngilanga. Uanilu systemimi aaqqissinnaanngilara aatsaat naammassereeruma Facebookikkut ujaqqaassavara sorlermi aallakaatitsivinni blokerertoornerit. Scrollerlunga trekanterinnguaq nuisinnaagami, toorneranguit nuisinnaagamik. Taava scrolleqqinniarlunga nuisittoorakku aamma toorsisungalu block useri toortooriga. Utoqqatserujorujussuarpunga. Ujarniarsarissavakkit, blokernerit peerniarsarissavara piaarinngiivippunga ajuusaarutigaara. Imaallaat paasivara talerpiata tungaanut scrollertassanngitsunga uani. Ilumuippunga ajuusaarutigaara blokererisoorama taamatut. Nalugunanngilarsi allaat inuttai taasariaqanngilakka inuit aalajangersimasut, qanoq allattarnersut Naleqqap uangalu Facebookinni, annerusumik blokerinissamut pisariaqartitsinngiivippunga. Så utoqqatseqqippunga Otto blokerernianngikkaluarpakkit. Assa. Ullumikkut ukioq 2025 sapinngeqaagut kalaallit inuiaqatigiit. Aqqalu Andreassenimit killippunga 23.25. Malernaavugut sunut tamanut. Saperata nunarput sullissavarput sukataarluta. Nalunngilarput ingerlaannaq qaqinaviarata pikungarujussuaq. Naqqammeqqaarnissarput naatsorsuutigeqqaarumaarparput. Neriuppunga naqqarmissanata kisianni tassa taanna torrattorujuttut isigaara taanna eqqarsartaaseq. Pikunga iluatsinnikuunngitsoq ukiuni 80-ini oqangajappunga ukiuni 300-ni, Danmark iluatsissinnaanikuunngisaa, piorsarsimassuseq suna tamaat inerisarnissaa nunatsinni. Qanorluta aatsaat uagut massakkut takutissavarput ingerlaannaq aaqqissallugu. Ila taamaammat oqariartuutit tassaniittoq uanga paasilluarsinnaavara. Kommuninut uteqqinnissaat qanoq isumaqarfigaajuk? Takoreerparpummi equngasoqartoq imak paasillugu avataaniit illoqarfik, aqunniarsarigaluarutsigu ajorpoq saniatigullu aqutsisoqarfiusut kisimik alliartuinnartut. Tassa, kommunerujussuit fiaskoreerput ilumuuissorputit. Taamaammat, aaqqitassaq uaniippoq qanoq tamaat oqartussaaqataanera innarlernagu, kommunit toqqat uterfiginngikkaluarlugit qanoq allatut aaqqigisinnaavugut. Uanga isumanna taanna pingaarnerpaajuvoq. Soorlu ilinniartitsisunut tunngasoq. Kommuninut tunniunneqarmat sumut ataasiakkaarfinnut qinnuteqartalerput ilinniartitsisut. Siusinnerusukkut qitiusumik atorfinitsitaariarlugit uani pisariaqartitsivugut, uani pisariaqartitsivugut aallartinneqartarlutik. Taakaneereerugit qinnuteqarsinnaallugit piumaffigisaminnut. Taamaammat kommunerujussuit itigareerput, kommunit toqqat aaqqiiffigineqarnerat, imaattorput, una blokerernikasik naam qaasama sapingajavippaa blokererisoortunga, piaarinngiivippunga. Ingarpuiorniarlanga, ujarumaarpara. Taamaammat aaqqiinissaq uagut siunnerfigaarput, Inatsisartuni aamma massakkut, Qaqilertoqqikkumaarparput, qinigaaffik, Inatsisartunulli aasiit, qinersinerup kingorna, qanorluunniit aaqqiivigisussaagatsigut, 29-mut utaqqisinnaanngilagut. Christine Silassen allappoq: Nunaqarfiit matoorniarpisiuk? Naamik. Akerlianik imminut, aamma aatsaat nerisaminannguara. Ai, sunaana aamma toortoringa tastaturimi. Naa, ernumasuvunga blokerisoornera ilutigavisaanik. Suna tamaat ernumassutigilaarpara attornissaa. Nunaqarfinni uagut matooraanianngilagut killormut ineriartorusuppagut. Ilai pisariaqartitsipput ikiorneqarnissaminnik qitiusumiit. Ilaallu aamma pisariaqartippaat periarfissinneqarnissartik. Taamaammat, kiffartuussinermut isumaqatigiissutit, assersuutitut taakkartorpakka sooq kukkusaanersut sineriak tamaat ineriartornermut peqataatinneqannginnami. Inuerusarneqarnera akuerinngilarput. Aluu, Hans Peter Kleemann. Paasinnikkusunngitsoq ChatGPT apersukutsoorsinnaavaat, taanna suli sallusalinngilaq. Ilumoorluni ilumuunngilaq. ChatGPT, aamma kukkusinnaavoroq, taanna allaqqasarpoq aperigaanni. Kalaallisut pas peqalerutta dansk pasi siani, pitsaanermik inissimmik, sumik pissaagut. Aana immaqa pingaartorujussuaq sanilliunnissaa. Naalagaaffiit Peqatigiit FN-imi ilaasortat qiviarussigit suut qaffasinnerpaavippat nunarsuarmi, akuerisaasut passit. Tassa imatut paasillugu immikkut akuersissuteqarnani angalanissamut atugassat. Akerlianik qiviagassaq nunat allat tamaavimmik akuerisaapput passi atorlugu sumut tamaangaluunniit angalasinnaapput. Kisianni qinnuteqartarnut aallaavigalugu soorlu visummeqarlutik sivikitsuinnarmik soorlu feriarnianngikkaanni. Taamaammat una paatsoorneqartartoq uaniippasippoq. Danskit passiat sumut tamaanga atorneqarsinnaavoq apeqqutitaqarani qanoq sivisutigisumik, annerusumilluunniit tassaniinnissaq. Aamma uagut passerput tassaniilissaaq amerlanerpaanut. Isumaqatiginninniarfissagut tassaapput USA, EU, taavalu kangiani immaqa nunat ilai. Sinneri niuerfiginngisagut, tikittaangarinngisagut ulluinnarni, pisariaqartippallaanngilagut ujartornissaat passerput qanoq atorneqarnissaa. Passit nalinginnaasut allat naala FN-imi ilaasortat, atugassaqartitat malillugit inissisimassammata. Taamaammat, ajornerusariaqanngilaq, pitsaanerusariaqanngilaq, qujassuutiginianngilaraluunniit allaat Amerikamiut neqeroorutigaluarpaat taakku passiat uagut pissagipput atornavianngivipparput, pinavianngivipparput taanna, ingerlaqqipallalaaginnassaanga tassanngaanniit. Aluunnguaq. Assipajua. Taava. Suurut Issittumi ingerlarsimaffeqanngitsuuneq inerteqqutaalerli. Paasinarluinnarpoq taanna oqariartuut. Angallanneq qanoq aaqqiiviniarpisiuk Nuup mittarfittaava eqqarsaatigalugu Kangerlussuaq iluatinnaraluaq. Tassa, Kangerlussuup matunissaanut siunnerfeqarlutik taamani 18-imi taaseqataanikuusorpassuit massakkut aamma oqalupput Kangerlussuartoruna qanoq imaattortigut. Naalliunnartortaa uaniippoq. Inuppassuit maluginngitsoortarunarpaat una iliuuserigukku suna kingunerissavaa. Taannalu taava oqaatigereerlugu pingaartorujussuaq aana ingerlateqqinnissaa. Taamaammat siunnerfeqaraluarpugut uagut sineriammut qanoq siammarterisinnaanerluta suliffinniunngitsoq kisianni angallannermik eqqarsaatigalugu. Ineriartortitsinissamut periarfissanik. Taava sumut sorlermik imaattorneqarsaarikkaakkua. Ole Frederiksen Kaspersen, qallunaaluartitsinersuaq qattunnaq uffa, qanoruna? Størstimiluartugut. Tassa qallunaaluarnermik aallaaveqanngivittoq ilumoorluinnarpoq. Petsi allappaa, Petsi Siorak. Naleqqap pingaartitaasa ilaaniippoq oqaatsigut. Oqaatsinik suliaqartuusugut saanngeqaagut. Qanorpiaq tamanna aaqqissuuteqarfiginiarpisigit. Pingaartorujorujorujuuvoq taanna oqariartuutigisat. Naleqartariaqarpoq kalaallit oqaatsinik allallu oqaasiinik nutserisinnaallutik pisut imatut paasillugu ilisseqartinnani qanorlu inatsisiliussaagut, qanorlu takornarissat paasisinnaasaannik allattuissaagut, Periutsit qanoq nutsissavagut allat paasisinnaasaannik. Naammanngilaq kalaallisuinnaq allassallugit. Taava ilaasa unioqqutitsisinnaanngussagamik oqarlugillu, uanga kalaallisut paasisinnaannginnama inatsit nalugakku qanoq innersoq, taamaammat unioqqutitsisuunngilanga. Taamaammat uagut pisussaaffeqarpugut naalagaaffittut sualummik inissikkutta. Inatsisivut allanik atorneqartussat nutserneqarnissaat isumaginissaa. Taamaammat immikkut isigineqartariaqarpoq akissarsiatigut kalaallisoorsinnaasut nutserisinnaasoq tamakkua. Qaqugu uagut namminerisatsinni aningaaserivittaassaagut. Ukiuliisoqarsinnaava? Aappi naamiluunniit, aap ukiuliisoqarsinnaavoq naamik, partiit sinneri tamarmik piumannginnamik. Uagut kisermaassisinnaannginnatta. Aamma kisermaasserusunngilagut Naleqqamit. Taamaammat nassuiaqqittariaqarpasippoq partiinut allanut. Sooq iluaqutitaqarnersoq nunatta iluani aningaasat kaaviiaartinnissaat. Aamma sillimmasiisarneq taamaappoq. Aamma aningaasat illuliornissamut attartorneqartartut tassa realkredit aamma taamaappoq. Aamma utoqqalinersiutit nunatsinni kaaviiaartinnissaat pingaaruteqarpoq. Tassa taakku pingaartorit isigisagut. Louis allappoq ilinniartitaanermut oqaatsit marluinnanngornissaannut qanoq isumaqarfigaajuk kalaallisut tuluttullu. Aappi, imatut inissinnikuuarput pisortatigoortumik, kalaallisut oqaatsigut salliussapput pingaarnertut aappaattut tuluttut. Qallunaatut aamma pigisinnaavarput. Kisianni uanga imatut eqqarsaatiginerugiga immaqa aporaaffiunngikkaluarpalluunniit ajorinngilara, valgfagitut taaneqassappat arlaatigulluunniit suli nunatsinni pisariaqartitsisoqarami qallunaatut ilinniarusuttunik maanga suliartortut. Kisianni qanoq inississanersoq taanna oqallisigivissornissaa uanga piareersimaffigaara. Kisianni soorlu kalaallinut pinngitsaaliissutaajunnaassaaq qallunaatut ilinniartitaanissaq. Angumersilaarninni tulleriiaatilaarassi nunarfiit avannarliusut aalisartoqarfiusut inerisaavigineqanngitsut pissusissimasoorpa? Naamerluinnaq. Inerisaanermut aamma ulluinnatsinni ineriartornermut peqataatinneqassapput. Illit qanoq paasiviuk Trump oqarmat "We're gonna get it"? Piniaraatigunngooq illit qanoq paasiviuk? Imatut paasivara qanorluunniit sillimaniarnermut pisariaqartippaatigut, sillimaniarnerluunniit taanna qanorluunniit pissavaat. Danskit aqqutigalugu imaluunniit uagut toqqaannaq suleqatigaluta. Uagut nammineq aalajangissavarput danskinut tunniunniarneripput taanna akisussaaffik imaluunniit uagut ilunaarutiginiarneripput, iluaqutiginiarneripput. Taamatut uanga paasivara. Allatut paasisinnaannginnakku oqaatigisaat sioqqullugu oqaatigigamiuk uagut kalaallit nammineq aalajangissavarput siunissarput sorusunnerluta. Amerikamunngooq tikilluaqqusaavagut taamatut eqqarsassagaluartut kisianni uagunngooq nammineq aalajangissavarput sillimaniarnerpunngooq toqqissisimanissarpunngooq taakku qulakkiissavaat. Allaat oqarpoq aamma peqarnerulernissarput akisussaaffigerusullugu. Kisianni neriorsuutit taakku immaqa imatorujussuaq uanga oorinik isiginngilakka kisianni niuernermut immaqa isumaqatigiissutut isiginerullugit. Qeqqata Kommunimi qineqqusaassavit? Takoreerparpummi Qeqqata Kommunia Siumukkunnik aqunneqarluni ajortumik ingerlaleraluttuinnartoq. Aap, Qeqqata Kommuniani uanga qinersinnaavassinga. Allannguerusuttoqassappat aamma tassani uanga peqataarusuttorujuuvunga. Kisianni soorunami Inatsisartuni qineqqusaarpugut. Massakkut una siulliukkutsigu Sisimiunukartussaavunga kingorna qineqqusaariarlunga. Aamma nassuerutigissavara ilissi tamassi. Naalakkersuisunngortinniarussinga Naalakkersuisut siulittaasuanut apeqqutigineqarpoq. Aamma unneqqarillunga taassavara taava soorunami kommunimiissinnaanngilanga. Soorunami. Kisianni suleqateqarpunga tappikani aamma uattulli allannguerusutsigisut. Taamaammat periarfissaqarpugut aamma Qeqqata Kommuniani allannguisoqarnissaanik. Akileraarut aaqqissuusseqqinniarparput. Naa, malinnginnaanngitsooqqattaalerpunga. Tunu sullinniarpisiuk? Aamma Tunu, sineri tamaat, aap. Akineqanngimmat allatara allaqqippara. Qujanarsuaq tassa aatsaannguaq taasara. Malinnaaffiginngitsoorassi apeqqutisi tamaasa. Akineqanngimmat allatara allaqqippara assipajaanik. Partiit allat naalagaaffinngorusunngitsut. TV malinnaagama tamarmik oqarput naalagaaffinngorusullutik. Qanoq naalagaaffinngorusunngillat? Taanna siulliutilaarlara. Tamarmik aallartikkusunnginnamikku suliaq taanna. Avammut oqaatiginissaa qunugigamikku namminiilivinniarpugut. Isumaqatiginninniarnerillu aallartillugit, tassanilu qulaajagassat qulaajarlugit. Kinguarsarusukkamikku. Oqaatigisara utoqqatsissutaa uanikkami. Uagut allatut sukkassutsimi takorluugaqaratta, una aaqqeqqaalaarlugu, una piuaannartitsineq, una, aningaasatigut, utoqqatsissutit atoramikkit, taamaammat piumanngillat. Oqarunik kingusinnerusukkut, aamma ullut arlaanni, ukiut 50 qaangiuppata. Una qinigaaffik neriorsuisinnaanngikkuit, taava piumanngilatit. Taama naatsigaaq. Taamaammat oqartarpunga, namminiilivikkusunngillat. Namminersornermi inatsit marluinnarnik akissutissavarput. Namminiiliniarpit aappi, imaluunniit namminiiliniarpit naamik. Naamimiipput. Utoqqatsissutigaat uaniippoq imaattoqqaarusukkatta. Naamik, asavakkit kisianni. Namminiilivikkusuppunga kisianni. Kisiannertaqartillugu taava piumanngilatit. Tulliatut. Partiit marluk amerlaneroqatarlutik angorusutatik angupallappaat soorlu aalisarnermut inatsit taamatut ingerlaneq qanoq isigiviuk? Igiviuk? Tassa tamaat oqartussaaqataanerat. Taanna ataqqivara. Isumaqatiginngilara suliaat allanngorniarparma amerlanerussuteqartuussaguma uanga. Tassa taanna tamaat oqartussaaqataanerat. Ole Kaali, Piili unnuaruppaatit, ilumuuipputit, qassinngorpa, naak? Iq, aap, ullaarnanertussaavugut aamma aqagu raatiukkut. Qanoruna? Aatsiivissuarmi sananiarpisi? Naa. Uanga sananianngilanga. Periarfisseerusuppunga arlalippassuarnik. Katersortarfimmi eqqartorneqartoq, ajoraluartumik uanga tassani angumersinngitsoorama. Tikken Terkelsen, Naleqqamik taasiguit USA-mut aquversaarut. Ilumooqqissaannginnami tassa taanna. Arlaat unnuk oqaluuserinikuunngitsarput, aana, Loimaqa immaqa tigusinnaavara, naggasernialissagakku. Tasiilamut qaqugu mittarfittaassuugut, sooq aaliaasi kinguarsaqqissavisiuk? Uagut kinguarsarnikuunngilarput, Siumukkut kinguarsarnikuugaat. Siumukkut aningaasat nungoriarlugit, kingornutsinnikuugamikku, uagutsinnut aaqqiinissaq. Tassanilu unneqqaralluta taavarput, ooritai peernikuuasi ujaqqaartariaqarpagut. Taamaammat imaannaanngitsorujuttut isigaara apeqqut taanna uagut kinguarsaqqinnavianngilarput, qineqqusaarutigaarput, aamma Tasiilaq uani qinigaaffimmi aaqqiivigineqarnissaa. Kingullerpaaq. Kingullerpaaq. Erneraq Nuno Johansen Jeremiassen apeqqutaa: Trump taamarujussuaq akerartugaanera partiinik allanik uloriananngilaa? Ilami pissaanilissuaq taamarsuaq TV-kkut akerlerinnera saqqummiunneqarmat uloriananngilaa? Sakkutooqanngilagulluunniimmi uagut kalaallit nammineq? Apeqqut pissanganartorujuuvoq taanna. Uanga taasinnaavara allaat danskit imminnut naveerrattarput, soorlu, Anders Vistisen Dansk Folkepartimiit akerartuigaluarmat Trumpimut EU-parlamentiani. Ingerlaannaq nipangersarneqarpoq uku ummaannguaraa taamatut sulineq ajorpugut. Dansk Folkeparti siuttua taakkunnarpoq kingorna eqqissisariartorluni takutinniarlugu suli USA-mut suleqateqarusulluni. Taamaammat paasilluarsinnaavara una oqaatigisat akeqqersimaarneq akerassarsiorneq USA-mut uanga peqqinnartutut isiginngivippara. Ajuusaartorujorujuuvungalu tassunga USA-lerisut, Trumpilerisut, tassunga sanngutinniarneqarmat qineqqusaarneq. Taamaammat aamma uteqqissavara kaammattuutiginikuusara uagut suniarnerluta eqqartortigu ullut tallimat kingulliit. Soqutaanngilaq Trumpi suniarnersoq. Taasariaqanngilarpulluunniimmi qineqqusaarnitsinni. Soqutaannginnami sorusunnersoq. Akerlianik uteqattaarniaraanni tassa Ukrainep præsidentia paasisaa, tassa nunat allat paasisaat akerartorlugu pigukku, akeqqatut piniarukku, ajorinngivippaa akeraanissaq. Patsisissamik tunisariaqanngilarput kalaallinut akeqqersimaarnissaanut. Akisussaassuseqannginnerujorujussuaq uanga taanna, akerartuinermiittutut isigaara ajuusaarutigisorujuullugulu. Kinaagaluarpalluunniit nunanut allanut naalakkersuisunngortussaq, aassaq taakani aperitileruni Naak qanoruna eqqartorpisiuk, USA præsidentia naak suleqatiginnikkumassuseq. Ullumikkut Joint Committeemik ingerlataqarpugut. Allaammi Igalikumi isumaqatigiissut tassani allaqqavoq, USA nunatsinni arlaannik sorusuppat uagut suleqatigaluta pissaaq oqaloqatiginnikkut aaqqissavarput, taanna puiuillugu massakkut akerartuinerujussuaq ingerlanneqarpasippoq, ersisaarineq perpasippoq, uffa soqutaanngivissortut taakku suniarnersut, isumaqatigiissuteqarfigereerpagut, Igalikumut isumaqatigiissumik, Itillimi isumaqatigiissut danskinut, kisianni danskinut eqqaamassavarsi atuuppoq, uagut pineqartilluta peqataasassaagut. Amerikamiunut isumaqatigiissutaanngilaq. Danskinut kisimik. Nunanut allanut atuutinngilaq. Taanna paatsoorneqarnera aamma pingaartorujorujorneq issutissallugu. Taamaammat imaannaanngitsorujuttut isigaara, qanoq issanerpunga. Nikalarsarnianngilara ernumanera nunanut allanut suleqateqarusunnginnera ataasiakkaanik. Kisianni uanga taamaasiornavianngilanga. Taava nivinngarneqartarpunga USA-lereerusuttutut. Soormi taava taakku ajorisarpat Danmarkilereerusuttutut. Danmarkimut pituttorput partiit sinneri tamavimmik atsioqatigiipput Danmarkimut pituttorniarlutik illersornissamut isumaqatigiissusiorput, Issittumik periusissiamut Danmarkimut pituttorput tamarmillu namminiilivinniartuusaarusoqalutik. Paasisinnaanngivippara uagut USA-mut ataasinnguamilluunniit atsiornikuunngitsugut. Inuit Ataqatigiit atsiugaqarnikuupput Igalikumut isumaqatigiissummi. Taakkulu akeqqersimaarlugit. Danskit Atassutip naalagaaffianiikkusoqisut atsiorput Danmarkimut imaattorniarlutik, atsiornikuupput nunatsinni taamaanniarlutik. Sunaana anguneqarniartoq ersisaaraluni ernumalluni taamatut pissusilersornerani. Suna nikisissagatsigu uagut, nikisitaqarnavianngilagut taakani. Taamaammat taakku imminerniartigit aqutassarinngilagut nunanut allanut uununut suniartugut. Qinigaaffiup una naalivippoq, qinersisoqarnerani naammassissaaq. Taava aatsaat tassani nutaanik Inatsisartoqalissaagut. Neriuppunga ilissi tamassi, ilasi tamarmik qaaqqullugit qinersiartukaassasusi, neriuppunga soorunami Naleqqamut, uannut, pikkorissorpassuarnut allanut qinigassatsinnik aamma toqqaajumaartusi, kisianni pingaarnerpaajuvoq tamavitta taasiartornissarput. Pissaaneq ilissi tunniuttussaavarsi arlaannut. Tassa massakkut qineqqusaarutigisarput taamaammat uagut allamik iliuuseqarsinnaanngilagut qanoq takorluugaqarpugut saqqummiunnissaa. Aqagu raatiukkuussaanga aamma 2 tiimi. Quliniit aqqarnut tungaanut, ulloqeqqata tungaanut. Taamaammat tamaanga killittariaqalerpunga. Koqsinguinnaq alianaaqaasi unnuk qujanarsuaq tusaqqissaagullu. Tusaliu.